Хьала туьрме чу ваьлча, со чу вац бохуш, и цхьа накъост дукха вийлина цо иза ролик аьлла, дац? ХӀокхара 20 лет Ӏамийна кхуьш, дац, нах деша хьарам ду бохуш, дац, Ӏама а бина шайн, дац, и нагонять бина, и нах хӀинца тахана, короче, шайна тӀера дӀадаккха аьлча, и хӀума дац, кхетий? Хьайна микрофон цхьаъ вулканизация болх беш санна, чӀогӀа бартийра. Машина ву со. Вари. Поэтому, наверное. Шайга скрипеть деш ма ю хьайна. Смазка цхьаъ бе. Я шайна яц, я чужая машина, моя там взяли поехать. Кхета ца бохку, ца бохку сан. Чисто, это не мы, это они. Ца бохку, да. ХӀинца хӀу яра, хӀинца вопрос дара сан, язбинера ас тӀе. И цо сецош йолу молодёжь муьлш ю те, и цхьа хӀинца мичча болчи, мичча адамийн нохчий хьабаьхкина охуьйтуш, и цунна дола дан гӀерташ дац, къаной, маной, хӀун яа динарг и хабарш юьйцуш дац, эхь ца хеташ нах бу. Делан неӀалт, вара дела. Цхьа кхел видео гина шуна, Кавказ нохчо ву иза, мила ву иза, иза волуш, и он с этим разговаривает, цхьа чами белсан мажор цхьа ву цигахь. Ичкери, ша берш, короче, и воцург ша берш, каьхьаш бохуш, цхьа къамел доху цо. Ас сехьа чукхоьссинера, цхьа мажош цхьа ву, цо вообще, короче, ша бусулба стаг ву бахара, цо нохчи ву аьлла, жоп ца луш, короче. И ший я цхьаъ вара, ший вам, но чӀогӀа дика ю-кх и видео. И шен кхета ца кхеташ, муьлхачу конторера ву ца кхеташ ву и ши. Цаьршинна юкъахь непонятка хилла бахьа. Вана вай Апти бохург ма ву къамел деш, вай TikTok чохь гиний шуна? ХӀинца новый свежий, юмор чух со и съёмкаш. ХӀун яхь дина? ГӀазкхиш дина дара шадерг, иза гӀож бохуш, хӀумаш дуьйцуш. Первый тӀом гӀазкхиш бехкам бара, хӀун яхь дина дара, мин яхь дина дара бохуш, цхьа дуьйцуш воллуш вара. И киснаш тер лелаш верг кисина кхосси, кӀел вахийта баьхнарг гӀазкхи хилла хир ву, вуй Дала. Шайн луъург дуьйцу кхе. Иза чукхоьссинера шуна цигахь. Цо и до, муьлха малахь, жимма подозрение и, кисана хӀума кхосса. Кхосса, цӀа вай обыске. Апти, муьлха Апти вуьйцуш? Алаудинов. Иза царна ду. Сийсара гекх суна TikTok чу, иштта хьалвуьстуш, дӀалвуьстуш, Ӏаш. Раз тӀе нисвелла, вана, хӀун дуьйцуш ву те, ладоьгӀа. ХӀунда аьлча гӀазкхи ву цуьнга цӀий, цхьа интервью йоьдуш. И тӀаккха вукху бо иштта, гӀазкхи геноцид йиний уьш, иштта Нохчийчохь. Типа цу хенахь. Первый Джовхар веана. Ца, хӀан-хӀа, боху ша хӀинца эр ду, боху ша Ставрополехь кхиъна вара боху всю свою жизнь. Оцу Ставрополехь буьйсанна чу а богӀу нохчий. Ара бовлу цигара бохуш, хӀума етташ Ӏийсабора нохчий, дӀа а бохура, тӀаккха и хӀун ду боху Аптис. Со вообще цецваьлла Ӏийта вай къамел, ванах, хӀинца ялан сомар. Цхьаъ дуьйцуш ма вара, хӀинца ванах, Пригожин хила ванах. И цуьнан чуьра доцца стаг вацара, начиная с его отца вийна волу. Уьш ша гӀазкхаша байина ала гӀерташ хилар ма вац и. И суна ца хаьа, цо сийсара хьадеш къамел и дара кхунна дала. ХӀунда аьлча шаьш геноцид йина яц Нохчийчохь. Цу латта тӀехь Нохчийчохь Ӏийна нохчий балахь, ГӀаьскхи бала любой чен геноцид динарг гӀаьскхи бу Кремлера, хӀунда аьлча террористаш, бандиташ уьш бара, аша хьабаьхкина, аша баьккхина бара тхуна, и тӀом аша навязать бина бара бохуш, хӀинцаре цхьа хӀумаш дуьйцуш вара кхин сийсара. Тела дац, цо цецваьлла, гӀо-гӀо. Самаваьлла те, жӀов дӀаяьлла те, кхунна тӀера аьлла. Салам алейкум. ХӀун деш ду шу? Ва алейкум салам ва рахматуллах. Салам алейкум. ХӀун ю иза? Алейкум салам, сан бусалба ваша. ХӀун ваха, хӀун деш? Нах хьегар бац, нах хьегар боцуш ду хьал. Понял, понял. И граф, и хӀун олу цунах, имам Шамил санна капитулировать. Ва алайна ва алайкум ассалам ва рахматуллахи та'ала, та'ала. Хьайн паргӀат вахун ца вехо, хӀун олу цунах, граф вара йо. Имам Шамил санна капитулировать дай, смириться дай, хӀун олу цунах, иштта вахун ца вехо. Плен гӀой бо, хьайн пенси оьцуш, а тун ца гӀо. Да, а то. Ам, Ӏад Ӏашу сам дац, Ӏад ца Ӏийна да, ам, со хӀун деш ву? Хьо сан кхуза чу вийна ву, со къамел деш сам дац, царна лайла вина юхаваьлча да. Евро-доллар, хьо ма ца оьцу пенси? Кхочуш хан. Я ни с кем не воюю, ни с кем не, олу цунах, А мы с кем воюем? Вы воюете со всеми. Например, с кем? Евро-доллар, мел лойнца, мотт йохуш, ахча мел лойнца? Делахь, суна ло ца ло ца хаьа, мотт ду, хӀун ду ца хаьа. И соьга вопрос дац хьуна. И Тур даьккхина, и дукха. Вай сун ду ца бахаре? Ибрагим вуй, хьажал, есть такие категории, шуьйра хаьа суна, пенси хӀоттадай, Ибрагим санна болу нах хуьлу. Они нах гулбеллачохь хьуна компромат хуьлуш, иштта мотт тухуш. Нах буй хаьа суна, иштта цхьа тӀегӀуш, донос еш беш хир бу. Я просто сталкивался только с такой категорией. Вот, например, вот этот Ибрагим. ХӀокхо чохь. Хьаийца, хьаийца подробности, хьаийца. Далил, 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 далил. Не, не, далил, далил ма далде, просто муй система. Хьаийца всякое, кому подходит, что. Хьо цӀахь ма ву вуй? Не, сайниг устарелый, сун лайфхак, ну, может быть, я там могу получше пробиться, короче, с лайфхак, ну, как вот там. Ты там, тебе не надо пробиваться, ты там давно уже сидишь, короче, с того момента, когда ты стал ваххабистом. Евро-доллар, хьайн конкуренташах кхоьруш вацахь, муха ду дийцахьа? Дела, Ибрагимиг хаттахь, непосредственно де она. Конторе хьо болх беш волчу, ахьа дийцахь, хьуна хууш хилча тӀаккха. Я хьо болх беш вацахь, хьайна хууш далахь тӀаккха дийцахь, Ибрагим. Дика, дика, муха дӀабилбилис, дика, иштта, подороже дӀа муха билис, иштта, хьадийцахь, муха дац. Даьккхина, хьо вен арадолу дац. Я не интересовался этим. Суна мотт. Сабар де. Хьан даккхий дика болх бе хьайгара, дац, и хаийта, хьо юкъахь хила там бара иштта. Хьуна хууш ду-кх и хӀинца, Ӏа те? Сабаг хула даккхийра шу. Метта Ибрагимиг хаттахь, цунна хаьа. Цу чохь суна каждый. И къамел дац, евро-доллар, дац, сказал А, говори Б. А, хорошо. Ибрагим, смириться дай, хӀун ю, а хӀунца, хӀун ю, капитулировать дай, а паргӀат ваха хӀунца ца вехо. Иштта протесташ йоцуш, иштта. Свободно, со дӀабуьллуш, смириться деш, и цхьана коьртачохь муха лажить. Ну, тӀаккха эккха, тӀаккха пластид делли, эккха хӀунца ца эккхо тӀаккха, смириться ца дахь. Свобода и призываш ма екху чо террористический. Дела, Госдепо дӀа ма олур ю хӀара канал, да, цу хӀумаш дийца. Не, шиннах цхьаъ хила ма деза, йо. Уьш ца дуьйцу, и нийса муха ду система, хьаийца лучше, кому, как дӀабилла. Как это функционирует? Связной, ну, и ас хьоьга дуьйцур дац. Евро-доллар, ай призыв ша, ас чуьра араваккхар ву хьо, ас метта дӀакъовлур ма ю канал. Ну, ша призыв шера аьлла. Я вынужден буду тебя Ла ца лаьа суна, но вынужден буду. Смотри, аккуратно, призывчик, Камаила. Хорошо, хорошо, я два призыва сделал. Или капитулировать, или взорваться, короче. Какой ты выбираешь? Шинах цхьаъ хьахаржал. Сих. Кхин харжам бац, бац? Это прямая угроза, что ли, или как? Или ты лицемер, или ты болтун просто, подожди, фуфлыжник, сидишь, короче, подожди, это версия, условия стукачка или руководства? Со Басханис дагавер ву тахана. Условия стукачка бохуш хилча, и хьайга хаттар дан дийш ду, ахь хьуна хаа а хаьа, дан дийзи. Ахь суна мацуза мотт тоьхна волчу Ибрехьим. Мотт бечу ма ву ду. Массарна гагуш. Ой. Собар дайша, со хӀинца хӀун хилла? ХӀун хилла? Со тӀехь ма ца кхуьу хьо гӀуллакхана. Ой, хӀун ду, да, да. Ахь смириться доле, дов вала оьккху баха соьга. Шиннах И цхьаъ. Хьан вийца, хьан гучуваккха со, чёрт с ним. Хьан гучуваккха, вийца. Эй, я юьтуг ультиматум ю евро-доллар и предложение яц. Евро-доллар, вайн юкъахь Хьасан Хьусайн, хӀума дац, хьадийца, хӀума дац, вай шадерш цхьаъш ду. ХӀун дийца боху? Хьажа, ещё условия яц. Эти два условия, это от руководства там идёт или от стукачков? Какое руководство? Иза придумывать деш дац, додумывать деш. Дуй хьай, жим и фантазиш ца еш дац, нормально къамел ден дуьйгӀун. Вай тӀекхуьйсу а дац. Ой, а ты от слов какой личности заинтересованный, чем мы должны быть тобой? Кто ты как личность? Кем ты являешься, чтобы мы на тебя стучали? А с какой целью ты интересуешься? Ну, просто для меня ты, чисто для меня ты, вот чисто для меня ты пустое место. Я никак не заинтересована. Если бы я была стукачом, я никак Ну, тогда не надо, не надо мне, короче, если я пустое место, с какой стати ты вообще? А что ты тогда делаешь во всех этих группах? Опять врёшь ты, короче. Ну, а что ты делаешь в этих группах, если ты не так не заинтересован, не так? Я исследования делаю. Какие анализы? Отчеты? Нет, нет. Какие отчеты? А что, тебе заняться нечем? Тебе заняться нечем? Любознательный, А, любознательный. Ты статистику понимать, как думают, короче, разные категории людей. Как А что, ты политическую карьеру набиваешь или ты как? Нет, у меня защита по психиатрии, понимаешь? А, ты там так у тебя ты А, ты не на медицинском учишься, что ли? Нет, я в социологии. А, ты в социологии. Евро-доллар. Психоатеизм баре, а? Закан-Юртара телефонаш дӀало уже. Психоатеизм ца бара цо. Выбираешь. Скажи, Ибрагим, дов вала оьккху или капитулировать до, шиннах цхьаъ де вала. А то масийтта шо до, ша бал. Кто это передаёт, ты скажи, так сразу, он ла, хьавол. Хьажа, хӀу цунах, каждый шуна шийна чохь дерг ма гой. Если ты от кого-то там шагаешь, это не значит, что другие тоже вот так делают. Кхета? Цундела хьайн Ну как? Я не пойму. Хьажа, ты просто простой, хороший парень, психолог. Ахь муха хӀиттийра условия вообще? Серьёзно, знаете? Ва условия хӀиттош ю хьо определённо, хьо мила ву хаа ма деза суна. Ахь хабар ду дуьйцуш дуьйна, шина кхашарахь уже деш ма дац ахь. Хьо или капитулировать дан деза, или действовать дан деза, эккха веза, дов. Да, иккхана хила вийш, хьо велла хила вийш вара, на самом деле. А чу сихо ю цигахь, иштта хӀу проблема? Вот, а кху сихо ю, кхиниш шу сихо йош леш бу. Хьо царел гӀоли маца, ничего себе. Хьо масаза велла? Со вита, со цхьа вала гӀерташ вац, со цхьаьнций тӀом беш, хьо тӀом беш. Хьо чохь лелаш ю, перерождаться деш, короче, хӀокхунна уже ис дӀакхоьссича, Ӏожалц дӀаелла, хӀун как минимум. Евро-доллар, милофон яц хьоьгахь? Со тӀом беш вац. Шу ду тӀом беш. Шу ма ду тӀемалой. Шу делхал дийш ду. По логике уже 20 раз делла хила дийш ду. Шу бу, шу бу, шу бу, муьлш бу а буьйцарш? Граф, свободе, хьадийцийта, флаинге хьадийцийта. Флаингам вообще дуьйгӀун, Жанна д'Арк санна ягийна хила йиш яра дуьйгӀун. Костёр тӀе. Вай цо хӀун дина хьуна оцу кепара? ХӀун дина хьуна? Евродоллар, кест сан дакъун тӀе ца йо моьтту суна. ХӀун ю? Кест, кест, кесталло сан дакъун тӀе ца йо моьтту суна. Ца кхийса со. Хьо кхийтар вац. Корта бац хьан бан? Хьадийца, евродоллар, хӀун сихо ю цигахь, хӀун хилла цигахь, хӀинца? Ва хӀун сихо йолуш леш бу кхин беш? Хьо царал гӀули ма вац, хьо муьлш бу уьш, муьлш бу ала просто уьш леш бу. Ва леш беш бу-кх, тӀам тӀехь довне лелха лелхаш леш беш. Хьо ваххабист волчийн хьо эккха хӀунда ца иккхина, ала? Иман слабый дара, дарий? Оцу иман чу хьал ца ваьлла, просто это. А, понятно. Хьуна ма хаьа со иккхина, ца иккхина. Да, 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 иза ду. Может, и нийса некъ тӀехь хир ву шен некъ цо хьабийцаш, вай цунна тӀаьхьахӀуттур дара, иштта хьайн некъ хьабийца, нийса агӀо иштта хьакхайкха йиш я. Хьо за ваххабиста ву, за Россию ву, за Украину, вообще мича агӀор ву? Нохчашкахь ву-кх со. Ма алла, хьо за дагестанца ву. Ма алла. Нохчашкахь ма ю, ша деши ма дуй. Дера вац хьо нохчашкахь, например. Мичахь ву нохчашкахь? Ну, я так же могу сказать, хьо вац нохчашкахь. Ты откуда знаешь, что... Не, не, примерно хьо жа, нохчашкахь, хӀинца хӀун деш ву нохчашкахь? Дийриг деш ву со. Ну, как личность суна. Вовшаш вац, цхьа цунаш дина хила ду а. Ну, аса боху, в целом, а ты как личность? Евродоллар, чу мен сан дуйнаш да, ца веш, ца общий проблема. Мотто, заезд, и получаешь такой же ответ получаешь от всех. Ца нормально хила хьажа до, зурду хетий сан. Сан оруженосец ма ву. Сан оруженосец ма ву, бери пример с него. Евродоллар. И коллашкаш яц цигахь еччул. Уьш чу еттам ца йоллина, цундела ма яц цара шаьш. Хьуна новкъа деана хила дийш дара хӀинца, нохчашкахь волахьара и коллашкаш чу йиттича. Хьуна деаний? 92-й годехь санна, короче, иштта новкъа деана хила дийш дара хьуна. Дарий? Кстати говоря, евродоллар, церан продолжение хӀун хилла-те? Они цара и коллашкаш окончательно дӀаяьхна, или же юханехь дӀадоьхна цара? ХӀун хилла? Коллашкаш, Сабар деш, Владимир? Не, не, хӀун олу. Механик хӀокхахь элементарный хӀума ду. Цхьа колочка яц, молочка яц. Цигахь, хууш ма дай, мясо ма дезий ду. ТӀаккха и мясо мотивировать дан, короче, хьажал, тхо дуьйцу тӀам тӀе хӀокхара колочкаш ца еттийта аьлла, цхьа нахе мохь тухийта расчёт еш йина, короче, цхьа спектакль. А, с этой целью провокация яри, как бы. Ю, этот Ибрагим хазахетта вара, цу тӀе хи Ӏийнош вара, дац, и долу хӀума, короче, хӀун ду хиъна, и базар убить дина ю, короче, дац. А хӀокхунна хазахетта и дац. Евродоллар, примерно суна хӀун хазахетта? Суна хӀун хазахетта? Хьуна хазахетта дуьйцуш вацара хьо. Шуна тӀехьа колочкаш етташ ма ю, бохуш, йоьрнича дечийнахь. И хӀун халахетта дуьйцуш дара, хӀун дуьйцуш дара? Хьан веждан дӀо ваха а хиъна, цхьа мечикнаш бац, уьш къуьйсуш, церан цхьа крышевать дара, къуьйсуш, я провозглашаю кровную месть бохуш лаьтташ долу. Иштта коллаш кум тухуш цигахь цхьа бакъволу нахана цхьа пайда болу меттиг яц. Цигахь оцу администраци юй, оцу сабар де, царна провозгласить йиш ма ю кровную месть. ТӀаккха суьйга хӀун дийр бу, цуьнга ала, суьйга хӀун дийр бохуш ду. Ва хьо оццул тӀера тиннеш тӀера. Объяснить, объяснить. Ас хьоьга боху, хӀинца ахь цуьнга муха боху? Хьо тенга вара 92-й годехь, мохк дӀалоцуш. Тенга вара. Евро-доллар, собар де, хьажа. 92 года хӀун хилла алийта шуна? ХӀун дина хьуна тӀера хача яьккхина? Вай цхьа общий проблема шец, собар де. Общий проблема шуьйцуш ма ду вай кхузахь. И 92 год ца юьйцун Зурзукетис дӀаяьккхина хьуна. Тахана с утра чу а веана, цига къамел дина. Иштта хӀун ду цигахь, проблема мичахь ю, кто эту проблему создаёт, там, объяснили ему, сказали, фамилия хӀун ю, он знает ихние фамилии, сол дика хаьа цунна. И шина накъост цигара и маьждиг дӀакъовлийтина, ваххабистский маьждиг дац, Хасавюртахь хьайиллина йолу, и ши ваша ву уьш, и буча заваривать еш, и шиъ ву. Цунна ваша долу депутат яри, цигахь маьждиг диллина Ӏаш йолу газ. Объяснить дина дӀавахийтина, цо объяснить дина, хьан чу а веана, нормально къамел дича, хьоьга объяснить дина, цхьа сразу, цхьа, хӀун ду, хӀун олу цунах, цхьа бохуш, чу гӀерта а ца гӀерташ. Да хӀун ду кхузахь, хаза лела, Ӏамаде хьайна, воккха. Ас хьоьга хаттар динера, ас хьоьга хаттар. Хьо дац, евро-доллар, евро-доллар, хьуна тӀера яьккхина йолу хачи, нахана тӀе ма ярталахь, дуй, хетий хьо? Хьуна тӀера яьккхина йолу, дуй, хетий? Говно, блядь. Газ дер, ю хьадда, короче, да. Собар де, на эмоции выходить ма де. Луьйхаг, ас просто хаттар деллера, цхьа забар еш, цхьа на положительный, хӀун олу цунах, цхьа, хӀун олу, иштта ноти тӀехь делла хаттар дара иза, иштта цхьа, ца хӀула, смириться дай, хьайн паргӀат ваха хӀунда ца вехо аьлла дац. Цунах цхьа тати год хили олу чохь, цхьа негатив тӀе делира, бехк бо билла. Не, ма хилийта, ма хилийта, хьо чу веанча, дӀа ма ца вой, мы тебя слушаем. Хаза лела, Ӏамаде хьайна. Завтра эта земля круглая, там, получается, раз перевернётся. Цундела хьайн меттиг бицца, нормально вай, адамаш ма ду вай, со хӀу, нормально вай, кхийра кхуьйсуш, ма ду вай. Со кхийраш вогӀу, собар дийна ца. Не, хьо кхийра ма ца вогӀу. Штыки хьавен, пӀелг Ӏотта ца веш. Шийла Ӏотта ца веш, а тӀехь шийла а веш, ши Ӏуттар ма ю юха. Дера Ӏуттар яц. ХӀара цхьана хӀуманна вогуш санна, му сих-сих давай, эхк цигахь, хӀун яздина, капитулировать де бохуш. Собар де, хӀун до? ХӀинца хан тӀекхаьчча яц хьо оьккхуш волу Ибрагим. И маца кхочур ю те? Паниковать ца деш, сиха а ца луш, сразу вала эхка а ца гӀерташ. Дар дуьне потихоньку иштта шен. Ла а ца леш, тӀом бан хууш верг ву хьо, вуй, церах ву хьо, ла а ца леш. Цхьан минотехь собар де, со шарвай кӀант, ай, крис, дой, Хьо хезаш вац, он всё равно лоьху. Не, шарвай кӀант вац, он меня может слышать, цуьнга боху ас, хьай немецкий крестеш дӀа ца дагӀа, аш, ас хьан салат вахана. Кху чу Фашистский уьш дӀа а дагӀи, хьан юха вала бахар. Куьг айдинарг вуй? Свастики. Ничего себе, и хӀун ду? Фашизм ма яц. Здесь только патриотизм, фашизма нету, евро-доллар. О, чё, феминизм, массовом, я, короче, фашизм, хӀунда яц. А кто продвигает феминизм здесь? Ну, ты одна здесь, короче, вот. Ой, какой ты дурачок. Я первый человек, кто против феминизма. Чтоб ты знал. Плохо ты социологию ведёшь. Ну, не знаю, что ты понимаешь под словом феминизм. Добрый день. Я против феминизма, чтоб ты знал. Дома. Для твоей картотеки говорю, что Вайн против микрофон. Маршалла ду массаьрга. Марша вогӀу. Марша вогӀу. Вежарий, цхьа жима хаттар дара сан, мегар дуй? Вистхила, оха евро-доллар, вистхила вита. Со вистхуьлуш вац, бехк ваьлла со. У меня вопрос такой. Про райское дерево. Я хадис читал, короче, но я не помню, каких хадисов, ну, эти сборниках. Ну, короче, про райское дерево там что-то описывается, там 70 тысяч лет, там всадник на коне, короче, как бы проходит. У меня просто такой возник, и мел доккха хила дезаш ду те, дитта, вай планетал намного доккха хила дезаш ма ду иза, шуна хӀун аьлла хета цунах лаьцна, ма хаьа цхьаьна. Дика дойла массеран. Маш, вова, традуктор. Ну, если ты это как бы увидел в этом высмеивании этого, короче, можно и так там. Если ты хочешь об этом, что невозможно такое, не знаю, короче, там можно массо а агӀор придираться дан лаьаш валахь, любой агӀор карор ю хьуна цу тӀе меттиг. Он же не придирается, он же анализ делает. Ну, цундела вайна хаа ма ца, муха придираться деш боху или цунах, о, Не, я какая не считаю, мне интересно это, ну, фантастика к кому относится, просто, ну, в корне хотел узнать. Случайно не с Голливуда это взято? Просто религиозному человеку хотел задавать этот вопрос. Может, он ответил бы мне. Вот у нас евро-доллар религиозный, очень такой в религии. Ему мы, короче, ну, знаешь, вопрос именно тебе. 70 тысяч лет. Ты попробуй, вот примерно, вот нашу планету с одного конца до другого конца, сколько времени нам понадобится пройти пешком, а тем более, короче, поскакать на коне, короче, 70 тысяч лет просто, ну, сколько масштаб может взять? Можешь ответить логически? Ответь мне, пожалуйста. Маца километр ю хаьий экватор дуьненан? Я не про экватор говорю, просто, ну, масштаб. Долго объяснять, если лет пройти, 70 тысяч лет на коне пройти под деревом. Мне интересно, в каких масштабах получается дерево. Я пытался тебе объяснить, задал тебе вопрос, ты, короче, хьаделла долу ответ. Я понял, что тебе это долго объяснять, и смысла нету, поэтому всё, къамел дӀадаьлла. Не надо, коротко объясни по-братски. Не, тебе коротко не получится, Иман, и тебе коротко не получится. 1400 лет ещё надо, чтобы объяснить. Я демагогию долго слушал, короче, мне, ну, не складывается, у меня мозг не такой, короче, бедуинский, да? Ну, поэтому тебе долго объяснять, понимаешь? Тебе долго объяснять. Да, потому что у тебя не дебильный бедуинский мозг, тебе надо долго объяснять, ты никогда не поймёшь. Не. А проблема, Был бы тупым бедуином, тебе один раз вот этот евро-доллар ответил бы, и всё, ты принял бы, хотя ни хрена не понял бы. Всё равно просто, а, да, и пошёл бы. А так ты слишком, ну, раздумываешь, у тебя голова Когда-то я думал, даже в первый раз, когда я этот хадис, это всё читал, я думал, насколько это большой, ну, получается, ну, какие-то там, не знаю, там планеты или что-то, другие деревы больше, чем наша планета. Я не знаю, кому это понадобился, таких дерев создавать. Просто, ну, хӀокху мусульманаш бац кхаьрлуш ду вопрос. Это чтоб просто пространство не пустовало, Аллах, чтоб, если хӀокху бен диканаш, адамаш, вай дуьнен тӀехь бен ца хилча, куда пропадать всему этому пространству? Ца хуьлуш цигахь, Ӏаш ца ма ца. Цундела ца. Ес ца хилийта, меттигаш дина ду цо и диканаш цигахь. Цхьа проблема яц, 70 тысяч миллиардов лет скакать-то дийш дитта далахь, хӀара вселенная создать дина волу Деле кхоллуш дац иза, цхьа проблема йолуш хӀума дац иза. Но вопрос, что он существует или нет, это уже другое дело. Деле проблема яц, ну для чего они были созданы, я не пойму, 70 тысяч лет скакать, короче, он какой-то асхаб или, не знаю, там пророк или кто там поскакал, или Ной на ковчеге. Ну, просто по времени, да, 70 тысяч лет. Просто ойла йо цу хӀуманна. И тӀехула говр хаьхкина дӀавоьдуш, ма бен некъ хила бе. Для чего это дерево было создано? Не пойму, просто вопрос. Ну, своё величие показать, чтобы впечатлить людей. Это армянский мультфильм. Аллегория, не забывайте аллегории. Не, претензия ялахь, цуьнга иза Делига алахь, хӀунда кхоьллина и долу дитта. Делига алахь. Дела вуй, язинаг. Как с ним соединиться? Я ему задавал бы вопрос тет-а-тет, да? Не могу. Через психоанализ евро-доллара. Собар. Казон Делиг цо и муха хӀотта, и цо хоьттуш йолу бурда язинаг Дела ву. И бурда Делера ю. И бурда язинчун кхаччалц цо. Вай Делиг хатта вариант, я моя, это бедуинские сказки. Да. Ва хьуна любой хӀума внушить деш верг Дела вац хьуна. Любой хӀума олуьйтуш верг Дала цхьа хӀума внушить. Не внушает, да, получается, но только шайтан тоже, говорят, внушает, что-то делает с нами, да? Я не слышал в своей жизни, что Аллах внушает там что-то тебе, пока ты ходишь, там тебе наущает. Слышал, что сатана это делает, а Аллах только пророкам наущает. Хорошо, тогда по-другому скажем, короче. Определённое Ведёт, число манипулирует. Людей, определённое число людей, они настроены на божественную волну. Оттуда черпают информацию. Понимаешь? Волна. Красава. Чётко сказано. Божественная волна. Просто так. Аллахом стал. Он для меня сейчас Собади, стал Аллахом. Собади, собади, Калибри, собади, ца хеза цо хӀун боху. Да, да, лицо. Аллах муха бара, хӀа, евро-доллар? Дуьне деза ца хилийта. Я ам шу со пока ваьлча подключиться. А, давай, короче, пайда ам ца аьллера, цундела юха ца волу. А кому этот немецкий свастика помешал, я не понял. Не, не, оккха американский, короче, а хӀун дийца? Госдеп финансирование йолуш группа ма ю, Намас радио, Маршал чу веана, он прямой конкурент ма ву. Формат, они, наверное, не поняли СС, что это значит, да? Зондеркоманда. Ну, суна, если честно, хӀума ца хета, просто нах бац, 99% трус ю, обезьянаш ю, тупой быдло ю, которым любой жуьгти а веана цхьа туьйра, сказкаш дийцича, лерги яхка-яхкина, короче, белаш эцна, хьо вен бохур болуш. Цундела вообще и хӀун ю ца хаьа царна, и знак хӀун ю ца хаьа царна. Они видят, а, нацизм, и всё, короче. Вот такая адам держан, мы должны не оскорблять чувства тупых и не умничать. Понял? Кето, кето. ХӀара евро-доллар вац. Чисто иштта къовсавалар ду. Хьан чу гӀорли массерси чу черча, цхьа иштта ма долу шу ма. Дела, ойла еш вара со. Перепрограммировать, цхьа мер боьлан дуьхьал дан чу хеташ. Законно это делать. ИбрахӀим, евро-доллар хьенан, мила ву, мичара ву, хьанах ваьлла ву, цхьа а хууш да вуй? Ас тхо дӀа и хӀумаш дуьйцуш дац, кху чохь мила ву, хьенах ваьлла, мичара ваьлла, и мегаш дац. Йохан хан. Да, хир вара, действительно, чӀогӀа хир вара, я ву а ваьзна, дац, о, ма тарпетар я. ХӀу ди, действительно, оцо ма ала, хӀу ду, мила ду, мичара ву хьажан, давление, цхьа вариант, ви хьажа веза цига. Страхом йолуш ю точно, через страх. Цхьа проблема йоцуш, короче, действовать дала ду шуна цига. ХӀинца со хаьттинарг вара и волу. Има хаьа суна, хьайна ву, мила ву, хьан цӀе хаьа. Ма, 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 ати, ати. Ва, ма дийца. Евро-доллар, хьан сурт чу кхоьссийта, хьала, сан цӀе, хьала, сан цӀе, хьала, ма, ма, со цхьана лечкъаш ма. Ма, мегар дац, кху чохь дийца, давай, ати. Мегар дац. Мегар дац. Личность уьш ма йийца кху чохь. Ахь санна евро-доллар, иштта лички чуьра дерг, дӀасатосси. Ха, ма хаьа хьуна хьан цигара коллегаш. И волна хӀун волна яра со юьйцуш ерг, да? Со цхьа хӀума хаттар дара-кх сан хӀинца, суна коьрта чу деана, как раз нацизм юьйцуш. И гӀаьскхаша цхьа храм ца йина Гитлере, цхьа хӀун яхьа фуражка юй бохуш цхьа военный храм йина, православный, Ӏаш бац уьш? Чохь Гитлере цхьа форма ю бохуш. И шайга, и нацистский хӀумаш йолуш. Гиний шуна и храм? Гина он, гина. Минобороны. Ца гина ма ац, цхьацца болчарна. Ца гиний? Суна ца гина. Буьйсан мел хаза хуьлу хаьаш. Вай православный церковь ю-кх цара, храм, музей, тӀаккха хӀун яхьа военный, специально йина. И цара тӀом болабелла, ша йолу и нацистский, цхьа хӀун яхьа динарг фуражка юй Гитлере бохуш, Путинна ган а гойту цу чохь ша ерг. ТӀаккха и цхьа жуьгти, инзаре жуьгти бу цигахь, тӀаккха къех де ду цигахь, хӀуй Бен Лазаре, ЧӀупу Пузаре боху жуьгти карахь ду ша долу дуьне мел долу хӀума. ТӀаккха и Гитлер и муха и дина те цара цига Россия, да, и интересно ду суна. ХӀун ду те, да? И Гитлер бакъ жуьгти хилла те, хӀуш дац? Бабушка хӀун яхар? Жуьгти. Дела, цундела, бакъдерг жуьгтиш уггар чӀогӀа ца безаш верг жуьгти хуьлу хьуна, бакъдерг дезий. Разочаровавшийся жуьгти вуй, жуьгтишах. Дала ларвойла цунах. Жуьгти ца волу. Лоьхург ца хезара хьуна. Евродоллар интервью эцна хир дац хьан? Евродоллар, сан координаташ хьаяйта, хьоьжуш Ӏаш хьуна, Питере хьуна со. Кхин цкъа аш меткий хӀумаш дийца, блайни вотар уьш. За микрофон в любом случае дӀайоьдуш. Оцу евродолларе интервью эцур яцара цхьаьнгге? Оцу диттах лаьцна со хаттар, шен бехк ца болуш, цхьа коротко повторить дийр дара аша, кху чуьра цхьа вылетать деш, дика ца хезара со. Со Мекке ма вахана, Муслим. Питерехь вац со. Я, тис, короче, цхьа, ну, цхьа дитт, цхьа истори юьйцуш вара иза, цхьа дитт ду боху, цхьа хьадисехь, короче, цхьа ву боху говран тӀехь, буракх тӀехь летать деш, цо цхьа хӀун яхьа динарг 1000 шарахь световых лет и дитт чекх ца долуш, иштта некъ бина боху цо. Ткъа и дитт хӀунда кхоьллина ду, хьанна кхоьллина ду, для чего создан и дитт? Цигахь Ӏаш нах хӀума а ца хилча. Зачем они нужны, для каких людей они созданы? А? Иза хӀунда кхоьллина ду и дитт? Да, хӀунда, хӀунда чӀогӀа хетийта Аллах кхоьллина хилла, оказывается. И цхьа аватар чуьра цхьа дитт дац, цигара хьаэцна дац те цара? Из тысяч лет им вообще хан яц ша цига юьйцуш йолу дитт-м вообще ерунда. 70 тысяч лет ма ю, страшно огромно хан. И мел некъ бу. Ма ду мел гена дӀагӀур ву цхьана шарахь, а тут 70 тысяч лет мел дукха дитт хила деза. Просто его масштабах я интересуюсь, кхин хӀума бохуш вац со, хӀара евро валюта вац кхуьнга. Дитт ду, эр тареш. Сабур дайш, евро-доллар, хьо умрат дан вогӀу. ВУ дерг. Ца вахчуш. Хьай царна цхьа те хӀума йига ма ца йигана, ца йигний? Шайн чуьра. Со. Ларлола ала, я то со кхин хӀума а ца я. Пхьарма, цхьа хьадис хезний, сахьихь тӀе, по-моему, тега эхь дайнехь шен луъург дуьйла цо аьлла, цхьа кхара шаьш даьккхина. И дуьйцу ма цунна кхузахь точно. Евро-доллар дика копейка ю хьоьгахь, Ӏумрат дан а вуьйцуш. Ӏумрат дан 70 тысяч деш ду. Вот, 70 тысяч. 70 тысяч мел ду, 100 доллар ма дац, а вуьйцу. 70 тысяч деш ду. А миска нахана дӀа хӀунда ца ло и сагӀа доккха ду ма бах. ХӀокхун льготаш, льготаш ма хуьлу цига. Багажник чу виллина, тӀамаг чу виллина, цхьаьна паспорт баьхьна, иштта цуннеттан, короче, хьаждинчу санна хилийта мегаш дуй? Ас пурба лоуна евро-доллар са меттан Ӏумрат дан цигахь. Вай ненан метта, ден метта дан мегаш ма ду иза кхара дийцарехь. Цхьа шеко яц цу тӀехь. Шен тӀера гу дан дезаш ду. Дийначарна тӀера, беллачарна тӀера, гӀорасап ша вац Далла дуьхьал таро бохуш цу чохь. Валлахь, и нах деш долу хӀума ма До Мединехь хезий шуна? Вай, нах деш долу хӀума бахьа хета, хӀума нах беза, тхан къам дуй, хьажа, евро-доллар. Тхан къам дуй, нохчийн къам. Иза нахах состоять деш дара. И нах байа а байина, цхьа декъаза нах бу воспитывать беш. Кхетий царна юкъахь? Ткъа бисина болу тхан нах буй, царна хала ду оцу нахана юкъахь. Цундела тхан оцу хьалхийна болу керла нахах нах бан беза царна юкъахь тхайн нах долуш дӀалела. Я уьш санна нах йоцу хӀумаш хила, ша йолу, короче, хӀан, всё, бац, нах дӀабойла аьлла, иштта дӀабаха беза вай. Цундела тхуна, конечно, нас волнует, что аша тхан нах буй, хила болу, церан коьрта чу ахьа, хьо болчара чу а дуьллуш, тхан нах, тхоьх, тхан нахах аша тхуна мостагӀа беш, конечно, тхо топ аьлла Ӏийр дац. Ойла дика ю хьан. Ойла дика яц сан. Некъ бу сан дика. Некъ, ойла яц. Пайда бу бац, с твоей колокольни, я не знаю, откуда ты смотришь на мир. Если оттуда смотреть, это так ты видишь. Цхьа Ӏеламча, цхьа хаттар. Да, да, чӀогӀа яра хьуна, хӀа, чӀогӀа яра хьуна. Откуда ты смотришь, муду, там, свободнец, свободнец, али там, Ибрахим. Откуда ты смотришь, муду, откуда ты смотришь на мир? Откуда ты смотришь, муду, дийца, хьан дика ду, я понял. Ты смотришь на этот мир, я не знаю. Наверное, из пещеры. Откуда ты смотришь? Ала, да, я вообще ничтожество там. Но я вообще не даю ни оценки, ничего. А, да, вала, да, вообще. Чучу ма етта, цхьа хаттар дайтийша Ӏеламчунна. Хьажа, хӀинца, например, евро-доллар, и умрат дан лууш вара со тӀаккха, ты за меня можешь сделать, если я тебе это переведу деньги, можешь за меня сделать? Свободен, свободен. Свободен, цхьа хаттар дайта Ӏеламчунна. ХӀинца, например, стукачох болх а бина, иштта Telegram чохь, цхьа соцсетеш чохь ахча а даьккхина, юха хьаьжцӀа ца вахча, къинош тӀера долу. Йолди. Ничего себе. Ва иштта болх. Аху диня, аха, хопи. Свободный, а давай. А, хьо хочу, и всё. По голубой волна тӀе собар дай, что жоп далитиш, дело что. Всю жизнь по голубой волуш лаьлли, хьайн полный цӀийнан да волуш. Йо, резко, да, цхьа цига вовчарна. Полный мел долу, хӀин, ну, аш тӀе долуш ду, вообще разница яц. Брат хир ву кхо цига вон, ю веачарна. Брат, ахи. Дела, евро-доллар, цига балха дӀаэцийта, вистхила. Нормально хӀума ду. Дела, Ибрахим, ахьа ма хьийзо со, даимна балха дӀахӀоттаве, балха дӀахӀоттаве. Со отдел кадров вац, во-первых, со паччахь, со мукъа волуш ца ваьлла хьуна цунна. Уй, иза Европе кхаччалц дӀавахча, кхин болх ца карий хьуна, ларда ду, болх, болх лу, болх, болх лу. Не, на удалёнке иштта кху чохь нормально хир ду. Цхьа жимма юха хӀун проблема, хьаьжцӀа вахчарна. Хьо хьекъал дош валахьара, болх лу ца олуш, ахча лу эр дара хьуна. Хител. Бехкам вила, дела. Цхьа жимма подтянуться дийр ду ас. Болх-м, хӀун олу цунах, копеечный ма хуьлу болх, цундела баьсса. Работу не желает. А прямой ахча чу тухуьйтий шу цигахь болх а ца беш? Ахь дац, дика ламаз эца. Ши ракаӀат ламаз дина, Деле ахь дуьйхий, хьуна и стигалара ахча охьадужур ду. Ахь даггах дийхахь, ас отвечать до хьуна, стопроцентно гаранти луш. Мел душ зарар? Ахь аьлча. Да ладно. Нормальное движение ма ю иза тӀаккха. И нормальное движение ю дера, и ю бохуш, хьо кхеташ вац кху дийчи. А хьанна дан дезаш ду, Ламаз? Хьо кхоьллина Делан дан дезаш ду, Аллахьан дан дезаш ду. Хьо кхоьллина Дела хӀунда вуй? Аллах. Пока кхиниг ву бохуш суна хеза дац, но. Муха дац? И ву боху ду хьуна. Дац. Хнум, египетский Хнум охьавиллина хьуьга гончарный оцу стол тӀехь глинах адам дина аьлла хууш дац хьуна, дац, книга мёртвых? Суна хууш дац хьуна, суна хеза дац хьуна. ТӀаккха хьуна ца хаьа, хьо дерриг дуьнен тӀехь хилла хьуна иштта глинах кхоьллина цхьа делой бу шорта миллионами. Глинах кхоьллина именно. Ну, хезчун, цунна ду, и суна хеза дац. ТӀаккха хӀинца Хнум олуш хеза хьуна кхоьллина аьлла глинах, хӀинца цунах теша, и вуй вай кхоьллина? Любой хезчарна цхьа мо дац, цхьана племенаш яц, собани хьуьлу цхьа аборигенаш яц, шайн нана, йиша, вовше, бежнаш, цхьа хӀума къаьсташ йоцуш, цхьа акхарой Ӏаш. Цара цхьана шайн туьйран чохь яздо-кх, тхан хӀун яхьа динарг, чоьш ву шадолу адам, короче, кхоьллинарг аьлла. ХӀа, хӀинца цо и аьллера, кхин цхьаммо и аьлла дац аьлла, хӀинца теша веш. Иштта и дукха дуй билгало. Хьо ислам динах теша. ХӀа, хьо хьажа, хӀу олу цунах, хӀа, ХӀа, тӀаккха кхинарг ала, я, яла кица и ду. Аллахо кхоьллина хӀунда ву вай? Аллахо кхоьллина хӀунда ву хьо? Кхоьллина суна, со цуьнга, ХӀа. Цо хьо хӀунда кхоьллина ца боху ас? Собаде. Цо хьо хӀунда, собаде. ХӀа, хаттар нийса кхетта. Цо хьо хӀунда кхоьллина ца боху ас? Ахь цо кхоьллина ву, Аллахо кхоьллина ву хӀунда боху ахь? ХӀунда цо именно Аллахо вай кхоьллина боху ас? Ва хьуна новкъа долу ду со, хӀара суна ХӀара группа, хӀара группа. Не, со новкъа деана и. Новкъа деана дац, со кхоьчу со. Хьо ма вуй, хӀара группа есть ца хилийта. А? Хьо кхоьллина ву. Аллахо иштта, короче, дан деза ма боху я. ТӀаккха хӀинца со Аллахо ахь кхоьллина боху, муха кхоьллина со? ХӀун дина? Вот, ас хьо со Аллахо кхоьллина ву я. Хьагайта, билгало со, именно Аллахо кхоьллина ву со, боху со. Интересуюсь я, ю ас тхо. Не, со кхоьллина, хьо ца кхоьллина, Ӏад вити ахь со. Хьо кхоьллина аьлла цо билгало ала? Ва и хьан хӀун гӀуллакх ду со хьан кхоьллинехь? Сам дац, а просто хьайн луъ агуьйцуш, болтать еш, шу хьайн дешан бала бух боцу дуьнен чохь иштта дӀавелла. Со лично бала баге а дӀа уьйцуш. Пробирки чохь винехь бала бац. ХӀа, са гӀуллакх хьан, са бала хьаьнца бац хаьа? Хьо хьан кхоьллина тешаш ву бац са бала. Ну хьо ахь хьан кхоьллина утверждать деш дуй, юккъе дуьллуш нахана. ТӀаккха эццехь са бала бу, ас хьоьга охьабиллал бух боху. Охьабиллал бух. Хьо дукха ваьлла. Ну ахь хьо теша, со теша цунах бо, ас хьоьга хӀума ма ца бо. Со ахь тешам чу кхийча вац, со ахь нахана юккъе буьллуш болу, объективный, ахь нахана навязывать деш юккъуш долу хӀума дуй ахь, и суна тӀедуьллуш хилча, давай тогда разбираться, бах ас. Ва ас юккъуш утверждать деш ма дац. Деш ду, хьо кхоьллина волу Аллахьан дан дезаш ду ламаз боху ахь цунна. Не, кхечу. Ну, со теша цунах кхоьллина аьлла. Ас утверждать вот, да, никаких проблем, иштта аьлча, дӀадолуш ма ду, хьо теша, тешам бу, Дала аьтту бойла. Ибрагим, оцу Европехь нормально, беззаботно ма лору, хьуна луш дац цара, беззаботно. Болх бийш ву хьо постоянно. Да, болх ца бича, ца лаьцна. Евро-доллар, кхин цхьа хаттар ду хьоьга. 75% из воды состоит хӀун деш ву человек, если он из поппара созданный? Ответь, пожалуйста. Да, со до цхьа хӀу ю, физик, ядерщик, биохимик волуш санна хеттарш ло ахь соьга. Суна хӀун хаьа? Хьан дин дуьйцуш вац хьоьга, дин ду, вай поппарх кхоьллина хилча, 75% мы должны были из поппара состоять, я думаю, да? Не, как я понял, поппар — это глина, глины юкъахь там практически все элементы химические. Олцунах, кальций ю цу юкъахь, любой железо ю цу юкъахь, любой иштта массо а хӀума ю-кх цу юкъахь. И цу глины юкъахь. Ну, получается, мы из воды были созданы, да? Как? Не знаю, не знаю. Антибусурб, это первый человек был Адам из глины. Первый человек Адам из глины, а потом второй человек из его ребра, да? Нет, воду добавляли. Да, да. Секунду, секунду. Вот именно, именно, вот именно. Второй человек из него, да? Да, да, вот именно. Да, вот у них, вот они пришли. Секунду, свободи, свободи. Они пришли на землю, да? Их кинули на землю, да? Вот эти двух человек. Да, да, да. Да, и у них родились трое сыновей, да? Суна билггал ца И от этих троих, слушай, и от этих троих сыновей мы произошли, да? Ну, это ахь дуьйцург ду, ахь дуьйцург, хьо, хьайн видение. Да, да. Хьан дийца та ислам динехь хӀун ду кхин? Хьан дийца, давай. Бусурб динехь. Хьан дийца ислам, бусурб динехь церан кхин хӀун йоӀ хилла, кхин хӀун кӀант хилла церан, кхин маса бер хилла церан. Хьан дийца, давай, я слушаю. Пхьармат, ас ответ дона ахь дуьйцучунна, ахь деш долу хаттар хаа лууш, цхьамма хаа лууш хуьттуш дац ахь. Дац дера, сайн хуу дера хоьттуш ду, сайн хуу дера хоьттуш ду, а хьо хьайна ца вогӀу дуьйцуш ву. Дац, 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 дац. Адам, Хьава, хьан ислам динехь. Ваьза ладугӀа, нагӀост, хьайна ца хууш. Хьан хаа хьадала деза сразу. Ца хаьа, со ву хьуна ислам динера хьадалуш. Адам, Хьава дуьнен чу кхоьссина, церан кхо кӀант хилла, церан кхо кӀант хилла, церан кхин бер хилла дац. Всё. Аша вай царах хьадойла боху. Дальше объяснить де, муха дойла вай шина кӀантах церан, хьан цхьаъ вийна церан. Слушаю. Хьан баби ислам дине, хьан бух балахь, цигахь яздина далахь, муха хилла, хӀун хилла. Хьан дийцча ваьлла кхо? И цунна ответ долуш да, хьо хаа лууш хуьттуш дац. Хьан дийцча ваьлла, соьга ма дийца, нахе дийца, со антибусалба ву. Нахе дуьйцуш дац, со цхьано хаьттинера цунна. ХӀа, со антибусалба ву, чохь нах Ӏехабеш, нах галбуьйхуш Ӏаш. Уьш метта бала бен царна, ас буьттарг пуьчу буй дӀагайта. Хаа луушчунна меттахь чорт информация йолуш ю, так что, ДӀайийца, дӀайийца, хӀокху, хьайийца цаьрга. Не, суна, например, интересно. Информация, источник, да, источник, ала хьан информации. Суна ду чӀогӀа интересно. ХӀун ду шуна интересно? Ол хийцам ца хилла те цара? Ол хийцам ца хилла. Адам пайхамар латтах кхоьллина, ну, бах поппарх тӀаккха. Адам 75% из воды, как получилось так? Бух балбе. ХӀара антибусурб, ялсамани, жожагӀате, это другое измерение. ТӀаккха оцунах тешар, делах тешарций связанный хӀума ду иза. Делах тешаш воцу стага сверхъестественный тешаш вац. Свобода, делах тешар связанный. Свобода, антибусурман. Антибусурман, свобода. Конкретный. Свобода. Делах тешар связанный. Делах тешар связанный дац ялсамани, жоьжахати, делах тешар связанный дац. Аллахах тешарца. Ӏарбо пустынехь Ӏаш болу нах буй, цхьа племя юй, церан хилла локальный цхьа идол, божок вуй, цара шайн тӀаманца навязать вина волу алсам нахана. Цу чохь дуй, и волчохь дуй, а дуй, цунна связанный ду и жоьжахати, ялсамани. Кхетайо? А не Делаца. Хьо иштта дӀагӀахь хьуьлла Египтехь, Египтехь йогӀун цхьа хӀун яхь динарг Дуати, Муати, цунна связанный. Викингаш болчохь Хелхейм йогӀун, только цу чохь вагон метта, наоборот, шелва, хӀунда аьлча цигахь шийла яра Норвеги, северехь ю, цундела церан жоьжахати шийла нисъелла. А хьан тӀаккха буй хьан вежарий, уьш ша хьуьлла кхехкаш малхан бугӀалахь бара. Цундела царна страдани юй, и йовхо яра, кхетайо. А хӀинца юккъехь Кавказехь, беа барт, кхаа барт, шен хила ма еза, шен аьхке хуьлуш, шен гуьйре хуьлуш, шен бӀаьсте хуьлуш Ӏаш волу со, хьажал, суна кондиционер ю шу мийраш, кхетий? Я живу прохладно. Плевать я хотел на ваш холод и на вашу горячую вот эту адскую вот эту жару. Кхетий? Я не страшусь. У меня всё ровно. Меня Бог в самом прекрасном месте установил. Кхетий? Мы возьмём скафандры возьмём на крайняк. И да, и по Дарвину, Ну, иза, адам, антибусурба, иза и хан тӀекхочур ю хьуна, хьайн кечам бе, хьайн скафандр кечам бе. Со до того кийча ву-кх, хьол а кийча ву-кх, со теша йо. Ма, собаде, ма, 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 ма. Цхьа проблема яц хьуна. Вай ша деш тӀекхочур ду. Собаде, собаде, ой, вай, вай, собаде, собаде. Вай чу ечу дац, собаде. Вай нийса долчунна тӀедахкача аьлла дац, вай нохчи мила ву, бусалба мила ву, къастуш ду вай нохчи доккхуш. Кхузахь къаьстар ду нохчи ши, бусурман ши. И да, ас хастам бо, со кхоьллинчун хастам беш ву со. Ас хӀокхуьнан хаттар ду, 70 тысяч лет дона, мел ялсамани чу дитта дац, хьо мила ву хьо аьлла догӀу йо. 70 тысяч лет дӀавоьдуш волчун масштаб ала, ахь ала, цуьнан масштаб, и мел доккха планета хила дезаш ду. Получается, на Солнце, да, это всё, ну, внутри Солнца происходит, или не знаю, планета, ала, хӀун планета ду? Ну, на нашей планете точно таких деревьев я не видел. Антибусурба, в наше современное время такие вопросы задавать глупо. Это тогда, 1000 лет назад, и задавали бы, Глупо то, что вы 1000 лет, 1400 лет вы говорили. Вот это глупо сегодня. Кхетий? ХӀунда глупо, алан хаттар да, глупо. Вай 70 тысяч лет под деревом проходит. Хьажал, ладугӀа, ладугӀа, хьадис ду-кх хьан, иштта хьан бух мича тӀехь ду ца хаьа, бала бац, дезаш вац. Цхьа чу деш ас, 70 тысяч лет всадник проходит под этим деревом. В каком планете находится, скажи? Ӏилма да вац. Логически ойла е, ойла е, хьуна астрономи бохург девзий? Хьажа, мел логически ойла, у меня мозга не хватит. 70 тысяч лет под деревом проходит, у меня такого масштаба, таких масштабов мозг нету. Не, у тебя не хватит, конечно, потому что ты не знаешь, что такое. Потому что бедуины пустынные создали сказки, Аладдин эци, куз хахка. Дела къайлонаш, май, эхуй, да, чё? Цхьа хаттар да, со адам кхолла дуьйцуш дара-кх шу чохь. По Дарвину тхо ишколехь долуш, ну, от обезьяны, одним словом, труд создал, одним словом. Обезьяну и других животных, их как создали? Секундочку, секундочку, опять же, са книга ца я, са книга яша, хуур дарон, са книга ца яша. По Дарвину дац хьуна. Зурзукете, по Марксу ду хьуна. Дарвини насчёт оцунах лаьцна, вообще, цхьа а тептар цигахь доьшуш дац, цига полностью и переформатировать, цун мел йолу трудаш переформатировать йина, теорию уже под коммунизм подогнать йина ю. А именно под марксизм и нескольких ещё там чуваков цара. Не, не, аса, и Дарвин салас даранам, Соба дела, соба дела, аса ца олан. Адам из глины аьлла дара, а животных тоже из глины, ну, много же живых существ, кроме человека. Человек же тоже вроде животное, только разумное. А остальной живой мир тоже из глины создали. Нет, наверное. Ну, по исламу, как, их, ну, кто-то же их должен был создать из чего-то. Животные превратятся. А может, они всегда были? С Аллахом вместе. Кто знает. Животные превратятся в пыль, но не знаю, почему пророк Ной их спасал, если они в пыль превращаются. Алло, цхьа цитата ю Дарвини, «Происхождение видов». Ну, цуьнан коьрта тептар ду-кх, ша век и тойш волу. Прям цу чохь бохуш ду цо, «Происхождение видов», 1859 год. Я вижу в этой точке зрения на жизнь, то есть через эволюцию, с её несколькими силами, изначально вдохнутыми Творцом в один или несколько форм, и что пока эта планета продолжала вращаться по неизменному закону тяготения, из такого простого начала развились и продолжают развиваться бесчисленные, самые прекрасные и чудесные формы. Глава 14. То есть Маркс ву иза полностью материализовать динарг. И теорию юйцун хьаъ яц, он убрал оттуда Бога, и дальнейшее уже пропаганда полностью. Дарвин уже всё, там, Бог вац бохуш. А Дарвин во всей своей книге пишет Дела ву, и Дела ву, и шадерг динарг бохуш. Его полностью и обезьянши, и теория эволюции книга йоьттан юкъ, и шадерг Дела дина бохуш, объяснять деш, шу муха дина цо. А Дарвин, какие века это было, напомните? 1859 год, дуккха да язин. Дарвин, да, же? А. Да, вот около книги, автор язин, ну, 19 век. Полностью дукха. Родился в 1809, 12 февраля. Умер в 1882, 19 апреля. А Маркс в его время жил или после? Нет, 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 конечно. После ещё Ницше там подработал чуть-чуть его теорию. А, вот он жил, да, Маркс. 1818, 1883, да. Ну, почти. Да, да, да. Было. Ну, именно и Дела вац бохуш ю оцу теорию юкъахь. Маркс его признавать теорию, но он убрал оттуда вот Дела, а Дарвин не убирал. Но почему-то Маркс, короче, вообще ни при чём уж. Висать, а Дарвина, короче, его теория, короче, без Бога осталась в мозгах людей. Это как вообще? Ему ухуй. Чисто, короче, цу юкъе ихна иштта палина цара, короче, с дарвинизм юкъе, чтобы и полностью на материальность шадерг сконцентрировать, да, чем коммунизм чохь. А Дарвин этим не занимался, он не был коммунистом, он был как бы учёным. Шу хӀун дуьйцуш, ла, вовшах кхеттарий шу? А, вопрос веш олаш, что, что. Рыбатя, ду рыбатя. Валла, селан, масит серия дон, пропустить это. Латин ярса и телевизор, но эш дон, егги дон, тӀера дӀа а яьккхина, тахана заново прокрутить веш, хӀусса эртагрел. Беженцем вечного обрести веру, но жизнь кху дуьнен чу луш йолу чӀогӀа короткий, цхьа вай физически сиха тишло вай. Иштта мелла вайн ца хаьа суна. Цигахь вечно, например, вечно и да, цхьа даже один год вагича суна хетарехь, просто ойла ца йолу, представь, миллионы лет цхьанхьа чу воьлча. ТӀаккха кху дуьнен чу жизнь хотя бы, не знаю, хӀара кхоьллинчун дика хӀума хир ду иза всё-таки. Хьоша цхьа ойланаш йича, иштта ойла йоккху. Шен вара дайшна тӀаьхьа кхоьруш волу стаг вац, и латӀа хӀума доцийла хаьа суна. Дай мичахь бу хаьа, ма ца хаьа, хӀунда ваьа вари дай мичахь бу? Ну, мича бала, хьайн вара дайшна тӀаьхьа дӀагӀо, и всё, какая проблема? Вари дайшна тӀаьхьа, хьан вара дай бал ма белли, хьо велча царна тӀаьхьа воьлча ца хуьлу, и боху цо. Да, да, и цунах кхетара со, цо хӀун боху хаьа суна. Ас и ма дац, и дуьйцург валар. Ас просто кху дуьнен чу хьан йоккхуш йолу жизнь дӀавахча миллионы лет хьо вагор ду. Цигахь суна лаахь а ца лаахь а, со а гӀур ву, кхин верг, любой верг гӀур ву. Да ваг вах, шел вах, какая разница, да, хьайн вара дайшна тӀаьхьа воьлча, ты чё переживаешь-то? Хьо сан цхьана гергара саг ву, ас дӀа а вахана, цхьанне пӀелг кхоьттуш, хьан хӀун бехк бу? Вообще так глупо он, хӀун дуьйцу? А бер ву сан, Дела да. Что поделаешь, его? Вала ма воре да, хӀу гӀелла ца, хьан воре да, ти деш. Вай, хьун хьайн да ца вевза, хьун хьайн да ца вевза, хьайн нана ца вевза. Хьан вара да, уьш ма бу уьш, хьан нана, хьан да, суна вара да ца вовза, суна сайн нана ма йойза, сайн да ма войза суна. Сайн йиша ваша ма дойза суна. Царна тӀаьхьа бен гӀур вуй хьо, ба, со мича вода? Бохка, нис бохка. Я не боюсь смерти, все там будем, олуш, цхьа хӀума дара-кх, цуьнан дайн, иза ду-кх боху. Ма иштта Ӏийна хир бу аьлла хета суна, вара да, чё-то почему-то сегодня днём кто-то пугает. Евро, доллар. Пхьармат, и евро-доллар Ӏумрат дан воьду маьча вешан хачам ца вате. Де, разница йоккха маьча вац хьуна со цу шинна юкъахь. Иза жижа. Лама лекина, да, малхо, и хьей батта ботти, короче, вовши, тӀе тӀуьйди, короче, жижа. Оцу каьхьа, оцу метта хьалха хьо дӀахьажахь, да, цара лелош дерг. Суна цхьа разница хета, хьуна боху, иза, жижа иза. Делахь, бакъ, со кхеташ вац, со делахь вац, хӀара просто иштта и цхьа. Суна цхьа, оцу тайпана цхьа тамашийна аха муха лелар бу. Хьажа хӀокху Дела дахьаш, хӀара муха лелийр ду, ала соьга Дела дуьхьа. ХӀара вообще как это можно, возможно? يا أختي، يا أختي، والله غلط اللي بتسووه. والله يا جماعة. Ара, сан нана еза. Просто и цара и дӀатоьхуш гиний шуна и хӀума? Оцу тӀулган гонахьа йолу хӀума цара и дӀатоьхуш гиний шуна? Пхьармат, Хасавюртахь базарахь хилла. Хасавюрт. Хасавюрт базарахь дерг ду-кх. ХӀа. Оцу тӀулгахь и гонахьа и хӀума ю цара окхунна, хӀара яц цара хӀума хӀокхунна, оцу серебряный хӀуманна гонахьа иштта кӀади, свернуть до, иштта хьала а хьовзадо, я иштта кхунна гонахьа хӀара гуш йита ма езий церан. ХӀара кӀади хӀокхахь иштта хьала карчадо, я иштта круг а бо, я и ю дӀатоьху цара и. Цхьа муш санна том тай ду цигахь. Суна схьа цхьа бел санна, копьё санна мах бу цигахь. Боккха мах. Цу чу гӀо лаьрна, тӀек-тӀекал иштта и дӀатоьху. КӀаьхьа де догӀу цара и дӀатоьхуш. Хьажа, сойно цара цунах деш дерг. Полный цистан цара, хьажа, цунна динарг. Просто шайн интерес кхаьчча, хьовсийша и гонахьа йолу хӀума цара муха дӀатоьху, и мел том ю, и мел чӀогӀа ю. Шен ден докъа йойтам цара, хьажа, цунна динарг. И тӀе цистан. Представь, не? Хьажа? Хьажа, эс и тӀе. Эс корта бу чу тӀехьош, бохуш, мохь йохуш, хьажа, хьажа, хьажа. ХӀара вон, хӀара вон, хьажа, хӀокхунга хьажа, хӀокхунга, хӀокхунга, хӀара вон, хьажа. Корта чу тӀехьош, цхьаъ тӀехьош, хьажа. Хьажа, чу тӀехьош бу, корта, хьажа. Давай, давай, давай. Далла вай цига кхача. Не завидую тебе. Мила вара вай евро-доллар? Дела, хьалха цхьа иштта желание, мечта яра сан сайн дай-наной цига дӀадахийта. ХӀинца-м чё-то отпасть йина сайн желание. Дела да, гӀуллакх ду кхунна, хьо цхьаъ кхетта, я, Дела да ду. Дела дац, сан да-нана Ӏуьйдур дац хьуна цара цигахь. И просто ларда хӀума дац. Ненормальный хӀума ма ду и. Вай по очереди, тӀе а воьдуш, хьайн ала, оба кхуьур ву, аьлча да ветан Ӏийса, оцу тӀе мотт хьакхуьур ву, хьо кхийтар бу хьоьга, Ӏарбош шайн сапог тӀе, оба олитар ю хьуна, самогатне, кхуьур ма ву хьо. Цхьа мехкар ма ду цхьа, короче, шайга цу, шайга оцу Ӏарбочо шай этот сапог тӀе оба ца аьлла там кхоьруш, короче, цхьа цигахь лелуш. ХӀун мелча цхьа потихоньку бусалба нах бу, да? Цхьа инза гӀиллакх долуш, цхьа самый гӀарчӀ аьлла, чӀарх аьлла, хила безаш бара кхин цхьа вайна кхаьчча бусалба нах барий, вай бусалба динехь, нохчий бусалба динехь. ХӀинццалц иштта Ӏийна ду-кх вай, бусалба стаг самый дика хила везаш ву, бусалба стаг уггар бакъ хила везаш ву бохуш. ХӀара хӀун ду? Вай дуьйцуш долу бусалба дин. Суна схьахетарехь, бусалба дин бакъдерг вайгахь дуй те? Царна дӀадиллина теттарна дац те вай? Бакъдолу дин вайга даийтина долуш, Аллаху. Схьахетарехь, суна иштта хета, кхин цхьа а ма вац вай санна бусалба кху дуьнен чохь. Все считают, так, бусалба дин тӀеэца деза ас, дерьмо хила мас ду сан олий, и шайн бусалба дин тӀе оьций, дерьмош хуьлу лела ша верг. Везде в мире он воспринимается вот так. Биолела. Делахь, тахана бусалба стаг ву аьлла, тахана мах хадо валахь, чӀогӀа тешнабехк хир бу. ЧӀогӀа тешнабехк хир бу. Бусалба ву аьлла мах хадо. ХьастагӀа цхьа зало, иштта, гергара иштта цхьа зало. Цуьнан вешега боху ас иштта, хӀун ду, мила ду зало, хьанца ду, мила ву иштта аьлла. Ца хезна хьуна. Мила ву иштта? Зало дара, иштта хоттуш вара со, иштта телефон тоьхна, вешега, ну, йоьдучуьнга, йоьдуш йолчуьнга гергара йоӀ доьгӀна, вешега. Иштта хӀун ду, мила ву, иштта, ну, зало хьанца ду олий, хоттуш ца хуьлу вай. Муьлха тайпана ву, муьлха нехан ву олий, хьалха иштта дара кхидӀа. Бусалба волуш стаг ву иштта элира, вай, нана, яла положение, бусалба ву аьлла, зуда мах хаттийна, мах хӀоттийна, бусалба ву аьлла, и стаг доьгӀна, теша а тешна, йиша машен маре ягӀуьйтуш вала. Майра стагана вуй хаьа суна. Бусалба ву аьлча, тоьаш хьалха даьлла мац цунна, даьлла, Я по старинке хотел узнать, иштта муьлха тайпана ву, хьенан нехах ву, хьенан цӀийнах ву, муьлха юьртара ву, иштта сайн дагахь. ТӀаьхьа вай бусалба волуш ву аьлла, дӀадерзийта. Суна ма гиний и бусалба бу бохуш берш. Цхьа обнальщик вара суна. Ну, обнальщик аьлча, под проценты ахча луш стаг вара суна, вайша Москва. Шозза хьажа а вахана со, ганза ваьлла, минимум шозза хьажа а вахана. Вари, Арабский тухур тӀе а води, маьждиге а водари, Минский шоссе тӀехь, и Матвеевка йолчохь, юг Москвы, маьждиг ду-кх догӀана. Цигахь гина суна иштта, и Арабский тухур догӀана. ТӀаккха со волчохь цхьа накъостий, ну, со волчу гӀалахь, дел, ну, ахча дара-кх цо под проценты, короче. ТӀаккха со сих-сиха иштта вочу цу хенахь. Иштта ахча хьада алара-кх цо соьга. Сан цхьа а интерес яцара цигахь, цхьа ахчанах. Просто, ну, иза вовзаш ву суна, важа вовзаш ву суна. ТӀаккха сайн тӀаьхьа оцу Москва дӀакхаьчча, и волчохь буьйса йоккхуш сацавора со, хӀунда аьлча я поздно выезжал, да, шиъ-кхоъ даьлча буьйсанна мичахь дӀакхачара со. Там у него так и останавливался. И хӀун яра, и масуьттаза даьхьна ас цуьнан ахча дӀа. Ну, там, миллионы, там, 2-3 миллиона иштта хила ду. Со чу веана, дӀавуьжучу хенахь. Хьан вон ламаз деш царна, ламаз деш, дӀа ма вуьжу хьо, со кӀадвелла догӀана, дӀавахана доппо, дӀа ма кхета, вада, вада, вахана, тӀоьрмиг дӀа а вай. Сан хиллалц ламаз деш, Ӏара и стаг догӀана. Шозза хьажа вахана вари, под процент ахча луш вари. Со бехк боккхуш, со гӀо стаг волуш догӀана, со ламаз деш вац, со бусалба вац бохуш. Ю, цӀена бакъ ду иза догӀана. Ну, так, частный случай, юьйцуш вай со, неприятно дала, ши хӀума дуьйцуш. Кхин баш дийца ма дац, щас за рулём еду. Цхьа по 1000 рублей догӀана, Делла ду, цхьа шин сада Ӏийна тхоша, и дагардеш шин, цхьа 2 миллион догӀана, хӀокхара и соьга хьадуьйцуш верг со, и дагардина, дагардина, са гӀуллакх долуш, со и дӀахьуш хилар тера дагардеш. И чу вахана догӀана, и цуьнга и тӀоьрмиг дӀа а белла, со дӀавижина, Ӏуьйранна хьалагӀаьттина со. Соьл хьалха со а воцуш, ас шега дӀаделла долу ахча, по идее, ша дагардеш хуьлу, со а воцуш дагардеш ма дай. Ахча дагардина. 10 тысяч тӀе ца тоьа кхузахь баха. Ах, получается, сайгара дӀаделира аса и 10 тысяч догӀана, цуьнга хӀумаш ца дийца дац догӀана, дӀогахь цуьнга тӀе ца тоьа бохуш, ас цуьнца дагардеш, со ма ву цуьнца хилла догӀана, ахча принимать деш. Сайгара ахча дӀаделира аса цуьнга догӀана, оццул догӀана. Ма-дарра аьлча, тамашийна нах буй хаьа суна, и бусулба бу бохуш, шозза хьаьжцӀа бахана болуш. И цуьнан аьлла боху аса сайна, и гина дела, и бусулба бу бохуш болу нах. Хьо бусулба ву аьлла дона, цуьнан мах хадийна. Ахьа йиш маре ягӀуьйтуш делахь, я кхин гӀуллакх деш делахь, ты очень разочаруешься, тешнабехк бу. Цул а хьенан ву, хӀокху тайпана ву, хӀокху нехан ву, хӀокху юьртара ву, хӀокху цӀийнах ву аьлча, иштта цхьа более надёжно хета суна. А свой, чужой. ЦӀена бусулба хилла. А свой, чужой. ХӀинца ахь адаман мах оцу цхьана стагца хадабо ахь? Не, хьуна бакъдерг аьлча, сан принцип муха ю, цхьана стагца ас ца хадабо, ас цхьана стагца мах хадош хилча, ас нохчашца гӀуллакхаш лело дацара, ну, гӀуллакхаш бохург ду, вообще дийр дацара. Но и поверь мне, мне уже 50 лет, 25 лет непосредственно тӀаьххьара иштта хӀокху гӀала араваьлла Ӏаш ву со цхьана гӀалахь, до этого иштта годами аравуьйсуш дала со. Ну, 30 лет аренца ву со, можно сказать. Суна гина-кх уьш аренца. Но последнее время, хьалха нормально дара, и нохчий бу бохучу хенахь. Но последнее время и бусулба, оцу тӀехь юкъа акцент еш, и цуьнан боху аса. И мажош дӀахецна догӀуна. Суна бойуш ма бойуш, сан накъостий буйш, шун накъостий буйш. Конечно, цхьацца верг и трендах, и хьалаьцна искренний верг хир ву, но дукхахберш чисто на тренде буй хаьа суна, хӀунда аьлча хьуна а бойза хир бу уьш, суна а бойза хир бу уьш. Свой. Цхьа хатта мегар дарий? И тӀулг кӀай болуш зама цхьанне дага а йогӀий, цхьаннахьа дӀаяздина юй, и тӀулг кӀай хила ма бай цхьана хенахь, и къинош чӀалацале вай. Хетарехь бада бина до, со хьаштагӀ чохь латтийна боху иза. ЛачӀа бина. Цу чохь латталаш Лоьхарг, хьайгара дуьйцу ахь къамел, хӀунда дуьйцу те ахь хьайгара къамел? Хьайн ца хорг хӀунда дуьйцу те ахь? Ва, боккха болуш, он был один камень, его украли. Нах бае бойуш цигахь. Ну, несколько лет его, несколько лет его держали у себя. Карамати бонуш, Карамач бонуш. Да, в туалете держал его. Потом выкупить дина кускиш ю-кх цигахь. Да, да, как да. Жимма сан кускиш. Как бина? Кхо кусок чу гӀоттина, они его монолит санна цхьа чу еттан цхьа хӀума ю цара, цу чохь юккъехь гур бу оцу КаӀби чохь болу тӀулг буй цара, хьаъ гойту хьуна, это официальная версия ю хьуна. И хууш ду суна. Юккъехь ши-кхо жима кусок ю хьуна цигахь, оцу тӀулгах йисана. Остальное там всё это, короче, и чтоб эти куски держать, цхьа хӀума ю цара цу чу еттан в виде. Иза хууш даккха, и хууш даккха иза. И хууш дан нийса лоьхьа, но хӀокхо дуьйцург туалет чохь латтийна бохуш дуьйцу. Зачем добавлять? Да, да, иштта дуьйцуш ду-кх цара по официальной версии. Официальной версии. ХӀунда дуьйцу ахь иза? ХӀунда дуьйцу ахь хьайгара? Как бина къамел дац, лачкъа а бина, схьа а баьхна иза. Иштта долуш ду иза, туалет чу кхоьссина бохуш. Там так и говорится, что какой-то туалет, то ли мусор, то ли, я не помню сейчас точно. Мухьаммаде пайхамар чоьш ду бохуш, хьадеана, оказались конские они. Да, да. И хууш даккха, и хууш ду къамел дац иза. Иза догӀу. И хууш ду суна, да. Это люди обман, это ошибки людей, ошибки людей. Просто проблема ю хьан, Альдо. Значит, дӀаяйша микрофон, хьайна, эшар ю. Наша проблема в том, что, Альдо, это нам такая в жизни ловушка, когда мы над кем-то насмехаемся, там, ищем там кого-то, да, иштта, каравой вайн. А, хьажа, и суфиш, алема дебилш, хьажа, уьш бохуш. И всю жизнь, если уже мы попадаемся в эту ловушку, у нас вся жизнь так и проходит. Вай вайла Ӏовдалчуьнга хьоьжуш, бела боьлуш, а вайга вайла жима хьекъале дехьабовлуш бац, хӀунда царна ма го вай иза дебилаш ю. Эти верят, что Хьаьж устаз Индехь хӀинца дин даржош ву, и для тебя они Ӏовдал. А ты веришь, что Даджал хӀинца зӀенаш дуьхьал дӀа а вихкина цхьанна ву, хьаван веш ву. И для меня ты уже дебил. Кхетий? Из ловушки из, нельзя это делать. Хьо хӀинца цхьана куьчан чуьра схьа а ваьлла, самый коьрта, самый цигахь хила езаш предохранитель хӀун ю, чтобы не попасть в ловушку. ХӀинца хьо схьа а ваьлла меттехь хьайна хиъна долу хаар дуй, иза а кего дезахь, сацдан веза хьо. Да, цара бакъ дуй те хӀара. А и кего волчу иза харц дуй хуур ду, иза пуьч бу, жима дӀавер ву, иза иштта. Там нету конца, братан. Тут всё пуьч. Кхетий? Всё. И ошибка ма е, сац ма сац цхьанний те. Да, уьш хьовдал ю, и дебилаш ю. Дальше продолжай. Делахь, со уьйту я цхьанний дебил. Может, я тоже в чьих-то глазах дебил. Во что я верю? Может, это неправда, может, правда. Значит, надо разбираться. Хьажа ма веза суна, кего деза хӀума. Саца мегар дац, цӀа. И ду вай дагнаг суфисташка приходишь яьча. Вай мел волу, хӀинца муха ду? Вай молодёжь, муха боху ас хӀинца, как бы, 30, 35, вай поколение яц, как бы. У нас ваххабизм. У наших родителей суфизм. То есть вай дайша, вай дедайша, ша берг зуькар деш хилла, зуькарш деш бу, хӀинца суфисташ бу. А вай поколение субах суфисташах доьшуш ду вай. То есть вай дайха, вай дай-наной, вай дедайша, вай варадайша, всё это для нас превратили в смех. Чтобы мы вообще не думали туда смотреть, а смотрели только на арабов. Цхьа вахийна мажин Ӏаш йолу цхьа Ӏарбо, и бӀаьрг тӀе Ӏан йолуш, цхьа уродах тера йолуш, обезображенный. Дала обезобразить йина специально демонические структуры вахийна йолу, чтобы мы её слушали, а не своего отца, мать, дедов, предков. Иза ду-кх цара вай дина. И посмотри, хила даьлла-кх иза. Иштта бехке ца вахана. Вайнах дац, сайн цхьа шиза дӀахьош вахьа ваьхьа юккъе сан ву со дуй. Со сой цхьа хӀума гагина, цхьа хаза делла, цхьана метте вахана а вац. Эхь ма ду, хаза ма дац. Хьажал хьанегӀийниг хьуьжаре вуьду, хьажал хьанегӀийчу хӀара до, важа до, хьо муха лела, эхь ца хета хьуна бохуш, иштта цхьа юьхь йохуш дац, вай наха хьалха телефонаш яцара, но тӀехь ша алара. Хьуна хьакхача-кх и хабар всё равно муха кхочий дац. Иштта эццира виг. ТӀаккха хӀинца ас бакъдерг эр ма ду шуьга. Со и гӀазкхи маттара сайна и краден хууш ца хилахьара, тахана цхьа а ма ца хууш, иштта слепую дӀа ца воьду, дӀавоьдуш хир вара. ХӀинца малх массарна безаш бу-кх вайн, массо а растенийн дац хьала мел йолу хӀуманна безаш бу и малх. ТӀаккха витамин Д ду и боху, иштта малх беза, малх хила беза. ТӀаккха цхьана меттехь дешна со, хӀинццалц и карогӀевча вара со, дац, и дерриге деша ма деза, и мичахь ду, именно дага ца догӀу. Малх хьарча а бина, жужа чу буьлур бу аьлла. Ойла йо ас, малхе хӀун бехк бу аьлла. ТӀаккха сайга дуьйцуш ву со, наха ламазаш до цу тӀе хьош. ТӀаккха Ӏийса пайхамар, Дела ву ма аьлла, важа ма аьлла, и ма вац, дӀа жужа чу вогӀучу дӀа са а вогӀуш. Дац? ТӀаккха и цхьаьна ца догӀу, да, хӀара-м нийса ма дац хӀара-м аьлла. А тахана нахана юккъе дӀагӀоттина, хӀара нийса ма дац, дӀа са аьллачунахьа, кхетар болуш нах а бац, дац. А со юкъатоьхначунахьа ша-ша догӀана, иза юкъатиттина а ву со, дуй. Со цхьа хӀума ца йиснера, со эца мохк ваха дац, абсолютно. Цига ваханчунахьа гина суна, хӀинца а гуш бу суна, тӀаккха хьалхаленаш дика адамаш дара, хьалха бара иза корта болуш, иза ши куьг долуш, когаш болуш адамаш дара хьалха. Эветтахь, ас и лоьхучунахь юха тӀекхаьчча дешна ас. Ӏумар вац, вай наха аьлла хата бунядиниг олий, и накъост, кхо хӀума шен царна деана аьлла. Цхьаъ шуна хаьа, важа хаьаш хир ду шуна. Ну, и хьаьжи цӀа ваханчунахь, ИбрахӀиме еш йолу ритуал яц, цо придумать йина, цо юкъадаккха деза вай аьлла. Эцу хенахьа цхьа хӀумаш хьуш хила хир ю-кх царна, бежанаш, эмкалш, уьстагӀий, ца хаьа со доход. А тахана ахчанца ю и доход цара еш йолу. Суна сайна юкъа а вахана, цара юкъатиттина волу нахе аса хӀара ма ду аьллачунахьа, ойла ма е олу, ойла муха ца йо, со дац адам хӀокху дуьнен чохь лелаш. И хӀун къамел ду? ХӀинца цхьамма хьалха соьга хаьттира, хьо бусалба вуй аьлла. Аса цуьнга ву со бусалба аьлла, иштта дӀадахийтар и дац, кхин дах ца деллар хабар. Цул хьалха цхьамма хаьттинера аса дона, эццахь нийса ца кхийтара со, аса ма хаьа нийса ца кхеттера. Аса иштта салат хӀунда делла дац аса аьлча. ИбрахӀим пайхамар дона, суна мила ву ца хаьа, бакъдерг алий аса, Дела дац, гина ма вац и. Суна мила ву ца хаьа, суна хӀун ду ца хаьа. Но цуьнан ритуал ю бохуш, и ду, вукхун ритуал ю, и дерриге дӀадоьдучу ахча царна ду. Вайна хуьлуш хӀума дац. Но вайна хуьлуш хӀума дац аьлча, нийса дац, вай нах бойуш бу, вайна яхь киснара ахчанаш цара хьаьвсаш ду, тихниччина. ХӀинца хала-м хета вайна. Вай ваьш дина ду хӀара хӀума. Но тахана хӀо юкъара дона дӀа ца валахь дац хӀара. Айхьа, ас олу деша айхьа. ХӀунда ца хаьа, тӀаккха ахь имамийн тӀе а вахана цхьамма хаьттича Ӏарбочо эцу Кулиевс аьлларг точно, дословно цхьа хьан ма олу цо, да, иштта ду хӀара олу, и дуй, да ма ду и. Цхьаьна ма ца догӀу и. И ца карийна суна и малх хьарча а бина, жуьжа чу бохуьйтур бу аьлла. Малхе хӀун бехк бу? Малхе бехк ма бац, малх безаш бу. А иштта ойла йо ас, царна ца беза цигахь йогӀу ма ю, постоянно царна новкъа бу и, хӀунда аьлча ю цигахь йогӀу. ТӀаккха и вукхарна беза ма беза, хӀунда аьлча помидор, наьрс, хӀума хьалаьлла ца еза, малх ма беза дона. Иштта хӀумаш ду шуна, гуш, цундела гӀоша чамш ца бойуш, хьаэца дезаш, Ӏарбо Ӏамо хан яцара дона, мотт церан дуй, абсолютно дац. Я, дуьйцуш дерг, хьуна хууш дерг, 90% нах и хууш, ну, цунах тӀехь кхиа бу, просто иштта бӀалха лелайо нах. Значит, все верят, и я должен бохуш ду, иштта. Толпа ю, всё. Признавать дан ца лаьа просто. Шайна хаьа, просто признать дан ца лаьа, и иштта ду вай, хӀинца иштта. Стага ма дийцара хӀумаш. Царна ма гой. ХӀинца Ӏаш дуьйцучунах ладугӀуш вара со, цхьа кхо кӀант хилла боху, суна бакъдерг ала деза, кхоччуш цӀе ца хаьа, хууш ерг Къабил, Хьабил ву, цхьамма цхьаъ вуьй, цигахь церан зударий ца хуьлу, суна ца хьаьдара эцу хенахь, и вийначунна. Юха тӀаккха шеца те кхаь веш лело, юха цхьа хьоза долу дӀавулла бохуш. Иштта дац, цхьана агӀор бакъ ма ду, чӀогӀа цхьа сказка ца хуьлу, цхьа иштта хьуна цхьа бериг ца дуьйцу ахь хӀума, дац, хьайна наггахь цхьаволчо ма-дарра дуьйцу, вукхо иштта придумать деш, беран цхьа хӀума ца дуьйцу. Иштта вайн ца дозар, цхьа баьхка бу вай, бехк бац, нийса ду, Делах тешаш долу дела дац вай, вай цхьа вуьшта ду, вай цхьа тешаш адамаш дац, дацахьара тахана Сирехь дерг хилла хир дацара вайн тӀехь. Всё равно хьажа веза, тила деза, хӀума дац, дӀадаьлла, зато юхавала, цхьа гӀазкхашна дина лучше поздно, чем никогда дац. Йо, хьайн чуьрнаш эс тӀехӀитто ца гӀерташ дац, хьайн хьуьжаре лела. Со Дела дахьа вац цу цӀа хьуьжаре вахана. Цхьана сахьтана дац. Оцу наха вита ца витина, юха вега, со и Ӏамо гӀерташ, электронный Къуръан эцна, юха дона, и эцале Ӏарбла маттара и доьшуш, доьшуш, цхьа хӀуманах кхеташ воцуш дац, и дешчий къаьхьа деза святой во хьайна хьалха дац. Юха тӀаккха и цхьа Кулиевна карадина хьешана, ой, олий да, хаттарш кхолло, хӀара хӀун ду, олий, хӀара хӀокхунца ма ца догӀу хӀара. Ас и дешчина, и отроки аьлчина, со маликаш ду аьлла тӀехваьлла шимма цунна. Чисто маликаш ду аьлла дац, сан хьекъало хьалаьцна дац, иштта кӀентий дӀаса аьлла. ХӀун хене вахана со и, ча бази, бази бохуш, и нах ю ду ца хууш дац. ХӀинца ца хетарехьара, интернет ца хилла, хӀинца хаар дацара со, и нах иштта хуьлуш буй, хилли, суна ца хаьара и хӀуманаш дуй. Сайн цхьа коротко вала, сайн цхьа жиц дӀахьош вара со, эхашра бай Нохчийчохь хила ца хуьлуш. Марта месяца араволий, гуьйран бай чу вогӀуш вацара со. Сайн цхьа бизнес яра сан дац, Казахстане воьду дац. Наха куйнаш ма лелабора коьртахь, тӀаккха царна и куйнашна цӀока ма езара, тӀаккха цӀоканах кхидӀа куй бо. Иштта цхьа шиза дӀахьош вара со дац. Суна тӀаккха цигахь сайн хьаким вара со, сайн белхало вара со. Иштта Ӏуьрре сатосчина араволий дац, малх дукха хьалабалле, дан дезаш дара и гӀуллакх дац, я куьйнаш беш йолу хӀуманаш араволий. Иштта ханаш дӀахьош вара, но цхьа наха вайн тӀом ца беллара, эцу хенахь иза юкъа тоьттуш дац, юкъа тоьттуш дац, эхь хетийча хьуна. Хьо яхье вогӀуш дац, емаш лелош дац, хьуна жиманиг тӀехвеча, воккханиг тӀехвеча дац, хаза дац, товш дац, рузбане ваха веза, вай къаьхьа де, Къуръан ду бохуш. Иштта хьавалийна, хӀинца сайна гина суна, дац, Делан дахь ца хета суна, айса йина йолу харж 2 копейка мах сайна хаза хета суна, Делан хьажал. Цундела карош ца хилла суна сан хаттаршна жоп бохуш дац. ХӀинца аша со эс тӀевигира, бакъ ма ду. ХӀинца суна и ца деза аьлча, нахьа, хӀинца хьо вен веза дохьа. Ва, да, ва, то положение, боккха болх бу. Ас, суна важно хета-кх, ас алий шуьга, цара Къуръан дац, шайна лаахь хала хета, шайна лаахь хала ма хета, цара чот еш яц цуьнан, чот дӀаеш бац цуьнан и нах. Вай санна. ШозлагӀа дерг, царна юкъахь ламаз ца деш, абсолютно цхьа а ламаз ца деш, цхьа хӀума ца деш. И ламаз деш верг, царна юкъахь верг, уьш вовшах гамо йолуш бац цуьнан, уьш друзьяш бу шуна, уьш доттагӀий бу шуна, цара вовшах оьмаш дийца а ца дуьйцу шуна. Вай ду-кх и дуьйцуш дац. Вай ду-кх мостагӀа хилий дӀахуьттуш. Цигара хьадеана ду шуна, и нах церий бу шуна, уьш вовшах шичой хила там бу, мехчой хила там бу, царна юкъахь абсолютно цхьа а дов дац. Вай сразу чучу доху, кийча доху доху. Цхьа Ӏарбо вайца дера суна хьалха, иштта аренца. Хьанал деш, мичара ву иштта, нохчи ву со бахар. О, короче, шу нохчи, иштта, шайн динах чӀогӀа тешаш шу олий цхьа, приход долуш цхьа ца вевзаш цунна хӀун лецна, типа. Шу нохчи чӀогӀа тешаш шу баьхна аьлла цхьа, иштта, ца вевзаш цунна элира цо. Ша Ӏарбо вара иза, типа, шаьш иштта чӀогӀа ца теша, шу чӀогӀа тешаш ду цунна аьлла цхьа, иштта ца вевзаш вистхила леррина агӀо. Иштта церан отношение. До цкъа маца цхьаъ хилла бохуш, тешаш хилча, хьажал хьо, дийна ву-кх со, соьх белабелла хьуна аша. До таравихь деш дара хьуна, таравихь дешча, со деш ма ваьллина, аса цхьа пхи-ялх шаг яьккхина вахана дехьа тӀе охьадиллинера, а цара Ӏадитинера шаьш, долчу тхо охьаховшна Ӏаш ма дарий лаьтта оцу куз тӀехь. ТӀаккха аса всё равно цернаш тӀедиллинера со хӀинца, Къуръан деза ду, сий деш ву со цуьнан. Йоху шозлагӀа нисделча, со хӀун бара хаьа цара, шайн Къуръан Ӏадиталахь бара. Бар. Имаме хаьттинера хьуна цо, бакъ ма ду хьуна иза. Имамо цара бохург дара хьуна, мегаш ду-кх аьлла. ТӀаккха соьга бах, хьан ву кхин религия меца? Иштта цхьа безам ца болу хӀуманах адамех цхьа гӀуллакх хазам дац иштта олуш, ну, адамо шаьш-шех боккха гӀуллакх безам, иштта, ина уже безам бац. Дала гечдойла суна аса иштта аларна. Вай чӀогӀа Ӏехийна цара дуй, конкретно дуй. Вай нохчашна, вообще в целом Кавказера адамаш ду, царах ала мегар ду, иза чӀогӀа доверчивый ду вай адам. Аьллачух теша, чӀогӀа атта бу лело, Ӏехо чӀогӀа атта бу. Цундела хилла болу нах буй цара воспользоваться до цу хӀуманна. Адам Ӏехо чӀогӀа атта ду вай. Хьажал, до цхьа багӀар, багӀар, багӀар бохуш дерг дац хьуна. Со цхьана юкъахь вара хиъ Ӏаш, ламаз деш вара. Ламаз дина ма ваьллина салам луш хуьлу-кх, дара-кх вай иштта салам делла хӀума динчу нахьа, сразу цхьа накъост хьала а гӀаьттина, цхьа йоккха догӀу плакат хьа а эцна, эцу тӀехь яздина ю диктатор аьлла. ТӀаккха диктатор аьлла яздина ю, шен балча дац, и изолента царна дӀалатийна ду-кх цо. Гагуш иштта дуьхьал вирзина-кх. Со цецваьлла кхечу вац, оцу юьртахь дуьххьара гуш хӀума ду суна, хӀун ду, мила ду ца хаьа суна, абсолютно церан эцу хӀуманна юкъахь вац. Оказывается, ахча къуьйсуш хилла ваша, иза маьждиг чохь долу. Юха кхано тӀехь цхьамма олу-кх соьга, гӀазкхийн мотт хууш волчо, эца Казахстанера вара, ца хаьа суна, мичара вара. Цу гӀуллакх цхьа 70 тысяч внаьнниг де хьадаса олий. Оцу тӀехула доккха дов дала, Ӏедал дала дой дац, милици гӀуллакх. И ду, цхьа а вац пылесос хьакха лаьаш эцчу, ле сир хьокхур дара ас боху къуьйсуш, ахча къуьйсуш бу. Иштта цумаш я дог ца йолу, Алли, лай яла. Хьо хьайн дегахь вай царна копейкаш чу туьйсуш Ӏаш ду, пхи сом дала, туьма дала, ца хьа. А ваша иза волна тӀехь хилла-кх, дерриге хӀогӀера дац и, Делах тешари церан и хӀума. Солт, марша вогӀийла. ХӀинца дерриг адам мах хадо мегар дац, кхин цхьана адамо иштта лелийна бохуш. ХӀинца вай къам ма комаьрша дан бохуш дуьйцуш хилча, вай тоьар дакъа бусурба хилчий, вай юкъара нах хилчий тоьар бу-кх. Ахь бохучун реза ву со, но адамаш 200 хилча тоьар дуй хьуна? Уьш кхин дукха чу хоуьш меттиг я хьуна. Салам деллачул тӀаьхьа сразу хьалалелгӀе дойнаш даха буьйлла хьуна уьш. Ас и дийцинчунахь кхин цхьа нохчи веана со волчу, цо боху соьга, шаьш долчохь гӀо бета хӀумаш ечу иймаш лело цара. И харцдерг дуьйцуш вац хьуна соьга, цуьнан цхьа а оьшуш дац хьуна соьга харцдерг дийца. Лецун цхьа а цаьрца гамо йолуш вац хьуна, и дов даьлла, шен гинарг хьадуьйцуш ву и. Бу хьуна иштта, хьо капкан юкъа нислахь тӀаккха хуур ду хьуна ахь соьга муха олу. А берригех жоп цкъа а цхьаьнгге дала даьлла дац хьуна. Но церан и бизнес ю аьлча, ахь яц бахахь, дика ду яц аьлла, со сайчунна тӀе Ӏад Ӏийр ву просто, оьцу къийса ца вала дац. Хьуна хьайна зама яла хуур хир ду-кх цуьнан. Солт, хьо хьала ван, соьлла воккха стаг ву хьо, дукха-м га гина хьуна. В любом случае, хьо дуьнен чохь харцо лелош нах шорта бан, ахь дуьйцучун со реза ву, но хӀинца со, к примеру говоря, бусурба ву, со ала лууш вара со аш, бусурба бац цхьаберг цхьаболу нах хӀокхучуьра. Но аса стагца, суна хаьа, ахь дуьйцург нийса дий хаьа суна, наха харцонаш лелош я, цара чӀогӀа вон гӀиллакх гойту, кхайкхош дерг бусурба динехь хаза гӀиллакх дан, но лелош дац наха, тӀаккха оцунна дуьненах безам боккху оцу наха. Со кхетам кхета ахь дуьйцучунах, но, валлахӀи, хаьа суна, цхьа ши стаг вацахь, дика стаг. Цаьрга хьовса деза-кх вай, дикачу нахе. Бусулба дин чохь долу хаза гӀиллакх гайта вайна. И хаа лууш хӀуьттуш ду ахь, или хаа хууш хӀуьттуш ду ахь? Суна хаьа хаза гӀуллакх, ахь дуьйцуш долу хаза гӀуллакх нохчалла ду аьлла. Но ахь и бусулба динца связывать хӀунда ду? Бусулба динахь цхьа а хаза гӀуллакх дац. По крайней мере, вай Ӏедалца сравнивать деш хилча. ХӀинца хьоьца гӀиллакх ца лелош, хьоьца хьайца столкнуться дина оцу проблемица, хьоьца харцо лелийна бусулбачу наха? Ахь озвучить йина йолу тезис юй, и харцо аьлла, суна харц хетий, цундела боху ас хьоьга. ГӀиллакх боху хӀума керста валахь стаг, цуьнгахь хуьлуш ду и гӀиллакх. Де дӀа а яц, оьзда стаг керстанийн юкъахь хуьлуш ву. Но и дац ахь аьлларг дара, бусулба динехь хаза гӀиллакх ду аьллера ахь. Бусулба динехь Ӏамош ду-кх хаза гӀиллакх. Ӏамош ду-кх. Хьан-хьанна тӀелоцуш дац иза, бакъдерг хӀун ца. И бусулба динехь нийсо йина меттиг дуьйцур дарий ас? Харцо мичахь йитина, харцо мичахь йитина, бусулба динехь еш, мичахь йитина, харцо мичахь йина те? Цхьа Къуръан дийшиний ахь? Ас Къуръан дешна, воьшуш ву, сайн аьтту баллалц, но дагахь-м хууш вац со, бакъдерг хӀун ца. Нохчийчохь ерг бусулба дин дуй, Нохчийчохь дерг? Нохчийчохь бусулба нах бан шорта, Дала мукъалахь. ХӀумма-м дацара. Муфтис стаг хьалаьцча шишан тӀехь бакъо яр и бусулба динехь дуй? Бусулба динехь дац иза, бусулба динехь дац. Стаг гӀалате волуш хуьлу, тӀаккха оцу стаге ас хӀинца хьаста хӀокху салта бохучуьнга элира-кх, цхьана стага гӀалат дича, цунна бехк бу иза. ТӀаккха цунций дуста йиш яц вайн дерг бусулба дин. Дика ду, отходить ца деш, Къуръан дешна бахаркъахь. Хьан гӀиллакхахь лай лелаве мегар дуй, я дац? ХӀинца иза уже религиозный вопрос да. Ас, к примеру, бусалба дин, бусалба дино, бусалба динехьа со хӀинца хьоьга дуьйцуш ву-кх, бусалба динехьа приветствуется, чтобы освободить рабов. Освобождение рабов приветствуется. ХӀинца, к примеру, Ас хӀинца хьуна хадис дӀадешахь, пайхамаро освобождение рабов осуждать деш, хӀун эр ду ахь, достоверный хадис ду. Хьажал, ас хьоьга цхьа хӀума эр ду хьуна. Доьшур ду ца бохуш, дешал а. Хьажал, хьоьга цхьа хаттар дара сан, хьо Делах тешаш ву, вац? Аллахьан вац. И хьадис деша цкъа, я дуьйцуш долу, суна интересно ду просто. И суна дара кхетар, дехар дара кхуьнга, деша и хьадис. ХӀинца. Дуй хьан под рукой, дуй? Ду, ду. Бисмилла. И точка болуш. ХӀара чу веанар накъост каранит ма вац иза, вуй? Хьадисах. Хьадисах тешаш вуй иза, хьадис? Суфист, суфист. Суфист волуш тера ду, иза нохчо волуш тера ду. ГӀиллакхаш дуьйцуш ма вац. ХӀинца ас дан деша хьуна. 2534. Сообщается, что Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен Аллах им и его отцом, сказал: «Один человек обещал своему рабу свободу после своей смерти. Но пророк позвал этого раба и продал его». Джабир сказал: «Этот раб умер в том же году». И ду цхьаъ. Им хӀун хьенан хьадис ду иза? Сахих дуй? Сахих Бухари чуьра хьадис дуй. 2534. Перепроверить дан вариант ю-кх оцу накъосте. Цо и дика лелавеш ма вуй, дика лелаш. Не, пайхамарс маса раб освободить вина аьлла хаьттийша цуьнга? Маса раб? И хьадис кхин ду цигахь, шорта ду. Чохь вуй, аьлла ду, аьлла. Ара аьлла. Цхьана Ӏаьрбочо, бусалба стага цхьа те ялх раб ша лечу хенахь освободить вина хьала, дӀабахана хьала йо, Делан Элчано. Цара хьадуьйла аьлла, и рабаш хьагулйина ялх раб, царна юкъахь харж тесна, царах шиъ освободить вина, важа виъ вай шена витина хьала, оцу ялханах виъ шена витина, важа шиъ де дӀа ца гӀойтина цо церах. ТӀаккха цуьнан хазейкина Цуьнан раб хилла лууш ма ву, массо а тахана окху вай бусалба. Шен лай освободить вина ша аьлча, хьайн освободить вечул хьайн ненавашна дӀавеллехьара, гӀоле хир дара, дика хир дара хьуна аьлла, иштта хьадис ду цигахь хӀинца. Массо а цуьнан раб хила сатуьйсуш ма хилла цу хенахь, цуьнан раб а, цуьнан наложница, цуьнан 6 шо кхаьчча бераша а тӀехь, 6 шо кхаьчча бераша а тӀехь, цуьнан маьре дахка лууш, иштта дика дац иза, святой, иштта сийлахь хилча. Хаьттийша, Мухьаммад пайхамарс маса освободить вина аьлла, хаьттийша Мухьаммад пайхамарс. За всю жизнь маса освободить вина аьлла. Кху чу ву? Валла, цхьа хаттарна жоп дала хан ма, шу дистхуьлуш, шуьга ладугӀуш Ӏаш ву. Всё, давай. Алла, Алла, ханна. Ахь хаьттина долу вопрос дац, эс хьоьга хоттур дара, хьо Делах теша ву вац? И дара-кх сан хаттар. Аллах вац, Аллах вац. Со вон теш, Аллах теш, любой аяти, хьадис къобалдеш. Со хьоьга дара цхьа хаттар, хӀинца хьо волчу тӀе цхьа воккха стаг веана, я хьайн да, деваш цхьа чувеача хьалагӀоттучу хенахь. И охьа а меттиг боккхуш хьалагӀотто хьо, я из-за уважения к нему хьалагӀотто хьо хьалагӀоттучу хенахь, велкхий йолчу хенахь? Адам, со оцу кӀанте вистхуьлуш вара, ас ахь хаьттинчуьнга хоттур ду хьуна. Аса уважение к нему, к старшему человеку хьалагӀотту-кх со. ТӀаккха цуьнан хӀун аьлла хаьий хьуна Мухьаммад пайхамара, из-за уважения к нему хьалагӀоттуш волчун аьлла хууш ду хьуна хьадис, дуй хьуна? Воккха стаг лара везаш ву-кх. ДӀадийша цунна. Мухьаммад пайхамар ву, воккханиг чувеача, из-за уважения к нему хьалагӀоттуш валахь, готовьте себе место в огненном гиене, аьлла ду-кх, жоьжахатехь меттиг кечбе хьайна, из-за уважения хьалагӀоттуш валахь. Ас хьуна лахьийта, иза лахьа, ас яздаен, хьадайта, яздай, хьадайта, яздай, хьадайта, нагахь санна стаг кураллица хьалагӀиттина цкъа суна алахь, тӀаккха и дика дац. Но жима стаг хьалагӀатта везаш ву-кх, воккха стаг чоьхьа ваьлча, бусалба динехь. Из-за уважения к нему аьлла ду цигахь, куралла аьлла дац. Ас хьоьга боху, Адам, хӀинца, к примеру, со чу ваьлла, ахь соьца ларам хӀунда ца бо, хьалагӀаьттина цкъа алар дика дац. Требовать дан бакъо яц. Оцу жимачу наха, наоборот, хьалагӀаьттина, цо алале, цунна дагадале хьалагӀитта безаш бу уьш. Оцу кӀанте хатталуш вара со, точка боцчунна. Собар де, со кхета ма ца кхета. И цуьнан муха дара иза, иза высокомерие. Муха элира аша хӀинца? Иза куралла еш бохура аша, или иза высокомерие муха бохура? Ибрахим, хӀинца, к примеру, Ибрахим, хӀинца, к примеру, хӀинца хьо чоьхьа ваьлла, к примеру, ахь олу, так, кегийра нах шу хьала хӀунда ца гӀуьтту? Со шул а воккха а ву, со лесо даржа долуш ву аьлла, ахь кураллица оцу тайпара цаьрга дехар дан бакъо яц кхин цаьрга. Дехар аьлча цаьрга указывать дан бакъо яц кхин цаьрга. И муха ду хӀинца, и массарна а ду иза, или маьрша нахана ду иза, лайш? Например, хӀинца со пророк ву, со чоьхьа ваьлла, Билал суна хьалагӀаьттина, сразу со, короче, хьатӀе а веана, когара маьхьсеш хуьйцуш, сан хӀумаш лелош ву-кх иза, иштта и куралла ю иза, муха ду иза, бусалба ваша ма вуй и Билал. Куралла яц иза, оцу Билала, цунца ларам бу-кх цуьнгахь. ХӀан-хӀа, ас иштта ца боху, ас лай вуьйцу, лай вуй, например, хьо сан лай, ну, хьо бохург. Аса вуьйцу-кх. Ибрахим, иза хьалаьттариш, дӀадитийша. Дита, хьажа, Мухьаммад пайхамарс маса лай освободина, дӀа маса лай дӀаэцна. Пример ялийра я. А цхьаъ ду боху цигахь, лайш дӀаэцар Делехь ду аьлла боху пайхамарс. Лоьхург, хьажалахь. Вай, к примеру, кхайкхам лайш освободить бан беза аьлла хилча, хьуна массара га гойтуш да деш дац, деш дерг массара га гойтуш. Вайна хаа, суна хууш хӀума дац цунах лаьцна. Хила мега, суна хууш хӀума дац эр ду-кх ас хьоьга. Хаттар дара со, шу Делах теша ца теша, и дара-кх со шуьга хаттар аша. Избегать до аша вопрос. Иза ца дуьйцуш, иза хьажа, Мухьаммад пайхамарс хьоьга хоттар ду деш, маса лай дӀахецна боху вега. И мичахь ду яздина боху ас, лай дӀахецна мелехь ду аьлла. Муьлха аят ду, хьадийцахь? Хьо ву ца боху, цхьа дешан ву, цхьа дика хууш ву, дика. Деш, со деш вац хьуна, Лоьхург, хьо ладугӀуш вац ас дуьйцучунна, шу Делах тешаш ду или дац дара сан хаттар. Со Делах тешаш ву хьуна, Дала мукъ лахь. Со Делах тешаш ву хьуна, тешаш а ву хьуна, тешар волуш ву хьуна. Хьан мукъ баьхча, и сан Дела ву, сайн личный отношение ву хьуна. Суна гина вац, цкъа а суна гина вац, цхьа дерриг хӀума цхьамма кхоьллина ду, хӀара гезгаш, хӀара слон, адамаш, ну, со тешаш ву цунах. Шеко яц хьуна цу тӀехь. Сайна хьалха, я хьоьга дӀаала. Со кхета хьуна ахь дуьйцучунах. Со ала гӀертарг хӀун ду, хӀинца, к примеру, таг боху ша, Делах тешаш ву ша, Делах тешаш ву ша, жоьжахатех, ялсаманех тешаш вац ша. И муха хила ца кхета со, Солт, кхетий ас дуьйцучунах. К примеру, ялсамане, жоьжахати сказка олу цо, но Делах теша иза. И муха хила? Хьажал, ахь цхьана метташка ахь доьшучунах муха го хаьий хьуна, и Делан эхь доцуш хоттаво цара. Суна эхь хета, цуьнан ца хета, ас до, чуьрк ю цигахь, ши тӀам бу, цхьа тӀам бай ца хьахабо, иштта цхьа притча олу цара, хьадис олу цара, яло. Цуьнан эхь ца хета, суна эхь хета, со волче ма гулло, дӀагӀо бахара цо, яма чул тӀаьхьа сразу дӀагӀо бахара цо бохуш. Ша эхь хеташ ву, важа вац бохуш. Иза хӀинца реза ца хуьлу со цуьнан, кхетий хьо? Ас дуьххьара сайн жизнехь кхета а кхаьчча, и дечунахьа, цхьа лайш бу аьлла дӀадоладеллачунахь дара ас деш. Лайш хӀунда ду ца кхеттера со, кхетий хьо? Со в общем ца кхеттера, лайш хӀунда хуьлуш ду аьлла. И дуьххьара доьшучунахь иштта хаттар кхолладелира сан. Первый. Лайш муьлш буьйцу ахь, Солт, лайш муьлш буьйцу ахь, адамаш дуьйцу ахь? Да, вай, да, вай лайш ду аьлла. Кхеттера со. До Хьабил, Къабил цара цхьамма, хӀума дара цигахь, вукху и цхьа колосьяш олу, цхьа кӀа духа, цунна дуга духа, ну, цо иза цхьа кхиъ доцуш, дика доцуш дерг делла, и Дала дӀаэцна бу, АллахӀ дӀаэцна бу. Ойла йо ас, АллахӀна тӀе оьшуш ду и олий. Цо хӀун до цунах? Солт, сан хаттар ду. Вистхила, вистхила, чекхдаккха, вистхила. Вукхо тӀаккха шегара комментариш ца йоьшшина хетта, испытать деш дарий цо, хӀара деш дарий цо бохуш. И уже палбо, кхидӀа уже буьйцу бен гуш ма гӀо. Дика ду, да, хир ду вай испытать олий. А тӀаккха просто. ХӀинца гана, аси цхьа жима со иштта дӀагӀур ма вара. Так, 15 раз бай ца деш, ас и 16 раз деш деза ас бохуш дац. Но хаа вара ваьлча, хӀун боху, хьо ма хуьлу, хӀинца тахана вай оча нохчийн мотт буьйцуш дуьйцуш дуй, а вуьш царна тӀе а ведда дуьйцу ахь, но цо ца олу-кх и малх хӀунда бухуьйтуш бу, жу боху ас, хӀунда цо хӀун дина, цо хӀума ма ца дина, вайна безаш ма бу и. Ткъа цо ламазаш дина дера цуьнан. Вай цо ма ца аьлла, шен ламазаш де вайга хабар ма ца дуьйцу цо, бохуш хуьлу со юха дальше. И ца алвет ас юха олу, иштта ма ду олий. ТӀаккха эххар олу цо соьга. Хьайн ламаз деш Ӏа тӀе нормально ду хьуна олий. Для красного словца, то есть малх боху такое, и всё. Никакого смысла. Солт, хӀинца, к примеру, Солт, хезий хьуна ас дуьйцуш дерг, нормально хезий хьуна? Хьажал, Солт, хӀинца, к примеру, со ала гӀертарг хӀун ду, хӀинца, к примеру, Делах тешаш ду-кх вай. ХӀинца со кхета, Солт, хӀинца хӀара, к примеру, хӀинца хӀокху чохь болу безаш, ша беш, сомненеш ладугӀуш Ӏаш бу уьш, ша беш, оцунах тешаш бу уьш. Но со ала гӀертарг хӀун ду, Делах тешар. ХӀинца Делах тешар. ХӀинца вайна и АллахӀ гуш вац кхин, АллахӀ ма аьллатахь хӀинца, хӀокху чохь болуш кхетийта бац, Дела хилийтахь. И Дела, оцу Дала вай кхоьлла а кхоьллина Ӏад дитина те? И Дела, хӀара дуьне, Ӏалам кхоьллина волу ахь ма-аллара, вай дуьйцуш дерг, вай доьхуш дерг хезаш вац те? Цунна имеется в виду, и вовзар дуьйцу ас хьоьга, и Дела вовзар дуьйцу ас. ХӀинца хӀара ша долу кхоьллинарг ву-кх иза, хӀара ша долу Ӏалам кхоьллинарг ву-кх ахь ма-аллара. ХӀинца вай ша дерш Ӏаддитина-кх цо. Ӏаддитина хӀокху цо вай. Хаттар деш ву хьо, вуй, иштта Ӏаддитина вай, я хӀун дина цо? Да, Ибрахим, и хаттар дара сан. Вай хӀинца вай кхоьллинчу, вай Делах хӀинца, Солта Делах тешаш ву. В любом случае, цунах Делах тешар лоруш ду цунна. И Далас вай бусурба дин йистах теттича, оцу Дала вайга вай Ӏаддитина те? Вайга цхьа а ма ола цо шен лаьарг де аьлла дитина те вай? Не, иза ахь хӀинца хоьттуш дерг цхьа, как бы, философский вопрос ма дуй иза. Иза цхьана ден хӀинца хуур дац, как это функционирует. ХӀокху эзар шерашкахь оццул хьекъал долу нах массара а ойла йича, ваха а хиъна, хӀу дича, иштта цхьа, как бы, цхьа граница ю оцу хӀуманна, дальше иштта. Со выше собственного роста цхьа хӀосталуш. Иза цхьа ха ца ло, и муха дитина вай, или ца дитина вай, или хӀокху муха функционировать до хеза я ца хеза, постоянно вай иштта под прицелом ду я дац, я как это работает, ца хаьа, просто адаман иштта ца хаийтина иза. Вай как бы има дац кху чохь дуьйцуш, просто вай кхузахь хоьттург хӀун ду хӀинца, хьуна оцу идеологи шуй хьан чу еччул, цу юкъера хӀинца цигахь шича яларш хилла баха, нормально ду баха. Хьуна дика хетий, хьайн шича ялар иштта нормально хета хьуна? Ибрахим, со Солтане вистхуьлуш вара, цхьа минутана вопрос чекхдоккху вай, тӀаккха обсудить дийр ду вай. Хьажал, Солт, хӀинца, к примеру говоря. Хуур ма дац, Солт связи ца ваьлла, цунна ца хаьа цигахь, жоп ло я ца ло. Ибрахим, цунна хӀунда ца хаьа, матрица муха ю? Цунна ца хаьа, хилла хьо цигахь, Солт. Ца хета хьуна. Дика ду, интерес. Солт, хилла хьан связь, хаьий хьуна, иштта хьан аьлла хьоьга иштта. Хилла дац, тхо дуьйцуш даккхий, цунца цхьацца дуьйцуш ду, со дагаволуш ву-кх цунца, со дагавала йиш яц цунца, Ибрахим? Со хьоьца дагавала йиш яц? Вот цхьаъ вистхуьлуш хилчу хенахь воккханиг лара бохуш хӀума да дац, Ибрахим, хьан? Не, вай дистхуьлуш ма дара, хьо просто Солти коча ваха, нормально къамел дӀадоьдуш ма дара вай. Хьо цхьа какой-то цхьа хи хӀумаш дийца волавелла, хьо Солтица. Валлай, вацара, со эцу цхьа жима кӀанте вистхила лууш вара со, цо Делах тешаш вуй аьлла хаьттуш ву, деш, ша деш юкъадевлла. Солта вара, цул хьалха вара Солт вистхуьлуш. Аша вистхила вуьтуш вац иза. Вай Аьлла, бехк ма била, хьайца хаттар дара, да? Хезаш вац де. Ас боху, къора ву хьан. Цхьа хӀума хезаш вац хьан Аллах. ХӀинца Сирехь мел бераш дай, тӀе бомбанаш йоьдуш, Палестинехь мел боьдуш долу дела. Мел бусулба нах, мел болчохь, маьждигаш чохь, массанхьа Ӏункар хуьлуш, доӀанаш деш. Ва кӀелхьарбаха уьш, ва къинхетам бе ахь царах бохуш. Совцуш дац. Къора ву Аллах. Хьуна кхин хӀун билгало еза? Цхьа хӀума хезаш вац хьан Аллах. Солт, ас цхьа эр дара, со вистхила ца вуьту шуьга. Со ала гӀертарг хӀун дара, хӀокху дуьнен чохь ша долу Ӏадда а дитина, стаго ша шайна ойла еза. И боху ас. ХӀора стаг шайна ойла езаш я, вай хӀинца дела а делла дӀадоьр дан. Оцу, и Дела вац хьо тешаш волу, цуьнга деха деза. Я Аллах, я Аллах, амалахь, везан Дела, гӀо де ахь суна, семо е ахь, ма вита ахь со. Хьуна тӀехӀоьттинчу хенахь, со юьхьӀаьржа ма хӀоттаве ахь бохуш, вай деха дезаш хьал ду-кх вайгахь дерг, Солт, кхетий ас дуьйцург? Ӏад Ӏан йиш ма яц сан, в любом случае. ХӀинца дӀахаьстар ду-кх вай. Сан дехенара стаг ву хьо, Солт, ас-м хала ма хеталахь, ас и аларна дац. А Саудовский Аравияра Ӏарбош, Арабский Эмираташкара Ӏарбош, Катарера Ӏарбош, деха дезий те? Или палестинцаш отдельно Ӏарбой бу те, уьш отдельно бу те, муха ду те? Доцца цхьа жоп далийта соьга. Новости. Хьажал, сан берригаш долчу хенахь, суна дуьххьара гуш бара и гӀазкхий. Суна гӀазкхий галле, и гӀазкхий сан да-нана, Сибрех дика нах бара, цӀена жа дуьнен чохь хӀоттийна царна. Массарна иштта Нохчийчохь мел волчу нах. ТӀаккха суна вовшах верг Дела вара. Суна АллахӀ ала ца хаьара хьуна. Суна ийман боху дош хӀун ду ца хаьара хьуна. Ас хьоьга бакъдерг дуьйцуш ду хьуна. ТӀаккха соьга болх бе аьллера. Да какой бийр бу ас болх, сан воккха ваша бай, со кхоьруш цхьа а вацара. Делицел отношени кхиера, кхетий хьо, цунах эхь хетар, кхидара, со иштта Ӏамийна вара. Со цхьа да-нана долуш хилла ву со. ТӀаккха иштта генара хьадеана хӀума ду хӀара Делаца дерг. И сайн Делах тешаш ву со. Ас болх ца бо, тӀаккха ас ца бо аьлла, цхьамма кӀанта а ца боккху. Юха кхано бай ца хиъна суна хӀун къомах ву. ТӀаккха дочо бийр ма бац боху сержанта, дӀахецвелла соьца ваьхьаш вац. Суна уже вайзнера со. ТӀаккха ахь вукхо ца бо болх аьлла. Юха ас ца бо, суна ца хаьа цуьнга аьлча. Цо цуьнга элира, тӀаккха цо элира, цо ца бо аьлла. Муха делахь а сайн жималца хьекъал ца лар тера тӀара туьйхи цуьнан. И дӀавахи, цо шеца хьавалуш ялх стаг ву, ялх стаг ву, 6 километр ю хьуна, танкодром яра хьуна иза дона. Уьш соьх лата бохуш бу. Ӏуьйранна дара хьуна. Ас тӀаккха дӀа а верзий, сайн Деле доьху. Хьажал, ас со доьхуш ву цуьнга. Везан Дела, гӀо дехьа суна, ницкъ лохьа суна бохуш. Со вац цуьнга хьавале, уьш хӀаллакбе бохуш. Со ма кхерийтахьа цара. Со ларвалийтахьа аьлла, цхьа зарядиться ца до внутренне, цхьа духовно дац. И дина, Аьрмехь хьуна хууш хир ду, цхьа боьха мотт буьйцу цара, дац, цхьа хабар, цхьа деза дуьйцу. Хьавирзина: «Кто ударил нашего брата?» аьлла, иштта грубо эли. Ас хьавирзина: «Я ударил», эли. Царна юкъахь цхьа нохчийн кӀант нисвели, хӀо чохь ву ца хаьа суна, иза вац а ца хаьа. «Мой брат ударил, драться будем», эли цо. Ас иза кӀант эли ма гӀо эли, лата ца хаьара цуьнан. Суна сайначу лата хаьа, спортзал чу лелла вара со. Цу эца наха шайчун юха тӀара а тухий, «Это наш брат ударил, давай работай», аьлла. Иза Делах теша кхин чӀагӀ воккху цара со, эс тӀехь кхетий хьо? Со лата гӀерташ ву, сайн ницкъ мел а бу. ДӀа муха дерзе, ас Деле деххера. Иштта хьан вовшах ву со? Ой, нийса ду-кх и, Солт, делахь ду-кх, Деле деха деза, вицвала а ца веза. Примерно, цхьа глобальный вопросашка хьоьжуш, догахь харцо я, иццахь харцо, дӀагахь харцо я, хӀара и лело бохуш. ХӀора стаго ша шайна ойла еза в первую очередь. И ду-кх ас дуьйцург, Солт, кхетий хьо? И глобальный вопрос. Хьо бусалба ву я нохчи ву, муха ву тӀаккха, кхин дийца? Со бусалба нохчи ву хьуна. А, тӀаккха нам не по пути, тӀаккха, получается. Хьо бусалба ву, хьо нохчи ду, Дела хьан вац, хьан АллахӀ ву, иштта хьан ала деза, леда а ца гӀерташ. Хьан АллахӀ ву. Со леда гӀерташ вац, оха чохь Мо вац, мо вац, лайш дӀахеца аьлла бохуш, лайш дӀахеца, собар де, лайш дӀахеца аьлла бохуш. Хьоьга сура хьадала де, аят хьадала де аьлла. Маса дӀахеца боху хьоьга, пайхамарс, ша дийна а волуш, ша волле, маса дӀахеца. Дов не ца дуьйцу, спокойно дистхилийша. Хьан вен по ушам ехать ма ден, чё он мне по ушам едет? Цхьа а дӀа ца хецна аьлча, дӀабоху цуьнга, цхьа а ца хецна. Хьадала де, хецна ба, хьан валаве, маца хецна, сура, аят хьадийца. Маца аьлла цо, дӀахеца дика ду аьлла. 1964 году закрыть йина он Саудовской Аравии рынок рабов. Хьуна ца хаьа, по настоянию ООН. А по ушам ехать ма де, кху цӀахь мерза цхьа метте а хи, ти бош, болтать ма де. А дийца, бакъдерг хьадийца хьайна хаьа, ца хаьа, ца хаьа аьлла. Лоьхург, хьан гон хьо цхьа предвзятый отношение йолуш адам догӀу. А, есть, хьо, ты как и говори, бусалба бу, бусалба бу. Церан АллахӀ бусалба бу хьо, АллахӀ ву али цига меттехь. Цунна Дела бохург, Бог бохург церан кхечу агӀор догӀун дош. Дела бохуш юкъа ма веца цига. Алдо, цхьа хӀума алийтахьа, со жима волчу Лёк, АллахӀ бусалба ву бахьара. Солт, хьайн переживанеш ахь юьйцуш кху чохь кхин иштта интересно дац суна, наверное, цхьа суна иштта хийтарий, суна иштта цхьа тема ю хӀинца стаг чу а ваьлла, цхьа идеологический тема юьйцуш цо, масала. И, кстати, агрессивно цхьа жима лоьхург ахьа гасить ца дича дика дара кху чохь. Понятно, что цхьа с темы спрыгивать деш, цхьа дехьа кхийслуш, сехьа кхийслуш, иза неприятно ду, цхьа вилать дича. Дела иштта спокойно къамел хила дезаш ду кху чохь. ХӀинца цхьа тема хьа а лаьцна, и юьйцуш хилча, ло цхьа личное переживанеш, и со хӀун аьлла динарг летар, ас цигахь хӀара дира, цхьа хӀун аьлла, это тут вообще ни при чём. А, хьо мичахь лаьцна, хӀун дина, я тоже, короче, со цхьана жима волчу хенахь инопланетянаш хьала а ваьхьна, летающие тарелки тӀехь. Вот, Юпитер, спутник Ио. Цу тӀе, короче, ваха а воссина цигара. Дуккха къамел дира оха юха цул тӀаьхьа иштта. Тийшара со цу инопланетянашах, ас аьлла дийцича, А, вот в чём собственное проблема, вот где са собственное переживанеш яц уьш, кхузахь счёт яц, и цхьа хьоьга проверить ца дало, я цхьа хӀума хӀу дийций шу кхузахь. Цхьа вай нагахь санна цхьа тема юьйцу, например, тема идеологии. Хьо, вадиллан хьуна цхьа хӀуманаш ду. Например, лайшах лаьцна ду. Неприемлемо хӀума дац. ХӀинца тахана кху чохь нах Делах тешаш бу, бусулбанаш бу кху чохь, шадерг ву. Но при всём при этом и хӀун къамел ю вообще, лайш лелабан йиш юй, марехь болу зударий, короче, лелабан йиш юй, хьа а луьйчу нападать деш. Иза шо кхаьччо, бер Дала дан йиш юй. Куба. ИбрахӀим, хӀинца Солтано дуьйцуш долу хӀума чӀогӀа, шен жизненный опыт, с чем он столкнулся, Для него это изменение. И санна йолу опыт дукха юьйцур ю кхунна. И санна йолу опыт дукха юьйцур ю кхунна по жизни. Армехь хилла гийциш йолу шуна со, оцу майор, полковникана, майорна тӀе а хӀоьттина, дӀо ресторане баханчарна, етта арабаьхначу монтировка эцна ара а ваьлла, йош соьца бу аьлла, хӀокхара лата ца латийтина, проверяющий вара веана части. ЦӀа а хӀоттийна доцуш долу, тӀе а хӀоттийна дӀавахара, никогда в жизни не ставил. Личные переживания. Ну, и так, и личные переживания, опять он начинает, оцо боху, чӀогӀа догӀу боху. Мои босс. Я могу тебе сотни таких переживаний рассказать. И чу веанарг вац, и чу веанарг вуй, хьан цӀе хӀун ю ца го суна, цхьа Алдо. Алдо, Альбуракаш мичахь ю, мичахь ехаш ю уьш? Цхьа Альбурак езар-кх суна. Просто жимма изучить тӀе лууш вара со. И Альбурак юй? Хьоьга хаттар дара-кх сан, Ибрахим. Хьоьга хаттар дара-кх сан, хьоьга. Хьайн хаттар динчун ответ вон. Хьайн динчу хаттаран ответ вон. Дуьхь-дуьхьал ма ло хаттарш, теша, теша, Делах теша. ХӀа, Делах теша со. Проблема яц. Просто и Альбурак. Хьайн Дела вовзийти ахь соьга, хьайн Дела вовзийти ахь соьга. Ас муха вовзийта хьуна, суна цӀа гина я цхьа а хӀума сан вообще. Связи ваьлла а вац вай. Хьо, наверное, связи ваьлла хир ву цуьнца. Суна просто гондахь долу хӀума дац, и хьагича, я примерно представляю, кто вот эту всю систему там, какой-то на молекулярном, на биологическом уровне, всё вот. И хӀун ду дан, хӀун гӀо ву? Ибрахим, бехк ма биллахь, Дела муха вовзийта, цо ша муха вовзийта веза, Алдо? Ийс шо долу бер дало деза Ибрахимс или шича яло еза? Со кхечаш ац, иштта вовзийта веза со ша АллахӀо сан. Оцунна цхьа хаттар дара сан, кху чохь вуй, Алдо? Алдо, со Делах тешаш ю, иштта вовшах дуьхь-дуьхьал ца луш вопросаш. Цхьа вопрос чекхдаккхийтан вай шинна. ХӀинца Альбурак яц, и Альбурак уьш еш. Ибрахим, ас хьоьга и муха дуьйцу? Договорить. Сабар де, Ибрахим. Хьо ма тамашийна. Хьоьца къамел деш ву со. Ибрахим, хьо кхеташ вац ас дуьйцучунах, хьо ладугӀуш вац, Ибрахим. Ахь боху соьга, бурак юьйцу ахь, кхиниг юьйцу ахь, хьо Делах тешаш ца хилча, ахь муха юьйцур ю иза? Как ты поверишь в это, если ты в Аллаха не, то есть Делах не веришь ты? Для тебя это какое-то мифическое создание. Не, Ибрахим, для тебя Дела, это для тебя и мифическое создание для тебя. Понимаешь, он как-то есть где-то там. Аса хьоьга Делах со тешаш ву боху, всё. Вопрос закрыт. А откуда ты знаешь, что он есть? Вот у меня вопрос к тебе. Я не знаю, со тешаш ву, ваша, со тешаш ву. Кто тебе сказал? Кто тебе сказал, что Дела есть? А что, говорить надо об этом, что ли? Ара хьаьжча гуш ву хьуна, вуй Дела. Я полностью, исходя из того, что я вижу, я делаю вывод, что кто-то вот эту всю систему, это я опять-таки, мои выводы человеческие. Я делаю вывод, что это всё, что за всем этим кто-то стоит, дай хотя бы ответить тебе, что за всем этим кто-то стоит, и когда я вижу вот всю вот эту вот движуху, которая вокруг нас происходит, до которой вот наше человечество, да, сегодня существующее, за тысячелетия вот мы смогли максимум изобрести только какой-то вот этот телефон, где я с тобой разговариваю, телефон там, ну, сейчас уже AI создали, короче, что только вот такая хӀума йоцу хӀума ю-кх иза перед, вот, например, перед человеком, перед там собакой, перед мухой, я не знаю, перед любым вот этим творением, которое само спаривается, потом дальше передаёт следующий род. Вот эта вся система, чё, мощная система ю-кх иза, кто вот за этим всем стоит, всем стоит, он, по крайней мере, как минимум, покруче человека простого, да? Вот так я делаю выводы. Я тебе ответил на вопрос. Теперь следующий вопрос. Ибрахим, теперь я тебе задаю вопрос. Нет, следующий вопрос. А может, это инопланетяне? Откуда ты знаешь? Я не знаю, я не знаю. Почему ты решил, что он один? Вопрос такой, Ибрахим. Почему, что ты решил, что он один? Я не говорил тебе, что он один или что он какой он, как. Это меня вообще понятие моя. Я знаю, тебя, что есть. Ибрахим, Ибрахим, тебя это не волнует, да? Ваша, Ваша, меня, конечно, это волнует меня, но как, а что я тогда должен делать? Я не пойму, что ты предлагаешь? Причём здесь волнует, не волнует? Ибрахим, я предлагаю этот вопрос не откладывать и не искать какие-то разногласия где-то как-то вдали. Человек должен разбираться в себе, в самом себе. Популист ву. Юкъа ма христонш, юкъа, это ахь хӀинца юьйцу тема, здесь часто об этой теме, эту тему поднимают, тема мировоздания, тема каких-то миров, тема там бесконечной вселенной. Это вот в этих чатах постоянно об этом говорится. Это темы, о которых мы можем говорить, размышлять, пофантазировать даже где-то. Это не проблема. Просто вот ты у меня спросил, я тебе же ответил на вопросы. Вот ты мне теперь ответь, аба ма багӀийца, хӀунда аьлла, типа, хьан Дела муха вовзий, хӀунда аьлла, видимо, хьуна иштта вовзийначух тера ду иза. Ас цундела боху, вот, Аль-Бурак юй, Аль-Бурак. Мне очень интересен. Собур де, дай мне договорить, не перебивай меня. Аль-Бурак юй, это очень интересное для меня, ну, творение, тварь, животное, скажем так. Мне интересно его изучить, где вот они пасутся, где они размножаются, где... Да, да, парков. Это же не вопрос, серьёзным надо быть. Это насмешка простая. Почему ты несерьёзен, понимаешь, Ибрахим? Почему у вас всё серьёзное? Скажи. СадовлийшӀа, яр артист ву хьалаайтан кхуза, по ушам я вкрадчивый голос. Свобода, всех мало, всех мало. Я, цхьа мо та дареш. Я, Дел, да, а ты дальше вистхал. Всё, дика ду, дика ду. Он забалтывает просто, вот и всё. Пусть забалтывает, пусть забалтывает. Вистхилийта тийшаш. Если у вас, конечно, нету более какой-то темы предложить, чтобы не... Да, да, тема нормальная, да, поговорить можно. Я просто не пойму, и Аль-Бурака схьахича, ты чё шутишь вообще? Ты чё, он чё, не верит, что ли, в Аль-Бураков? Я чё, здесь шуточные вопросы какие-то задал, да? Ибрахим, если ты этот вопрос как рассматриваешь как сверхъестественный, а как я могу тебе объяснять это всё? Ты же не веришь в это. Как я могу тебе объяснять? Хьо тешаш ца хилча, цунах. Ты не можешь описать ещё. Это все. Со хези кху чохь, цхьанне хези? А, хӀинца хезаш ву, хӀинца хезаш ву. Это у всех глючило или только у меня? Я так и не понял. Сайниг яра иштта дӀаяьлла, ИбрахӀим, сайниг яра. ХӀинца юкъа веа-кх со иштта дӀаяьлла. Полный. Альдо, Альдо, можно у тебя спросить один вопрос? Собар дайша, Алдо, вац иза. Ибрахим, Ибрахим, говорили на тему Аль-Бурак. Коротко, Ибрахим, ца коротко цхьа хӀума алийта, а? Фундаментально хӀумаш дац, иштта хетташ, Аль-Бураки, там, груди, кхе и хӀумаш, легко можно демагогия съехать, а Къуръан тӀехь дерг тӀелаца дезар ма дай цо. И хӀума хӀунда ца лоцу аша юьхье? Дистхила тӀаккха, и сан тема яц кху чохь, Ӏеламнах, шу дистхила. Со просто сайн по своей теме вистхуьлуш вара со, мне очень интересно. Давай, давай, тӀаккха, по своей теме, давай. Мне просто очень интересно это животное загадочное. Я его экзотичное, скажем так, с головой человеческой там. Ибрахим, а если ты не веришь в рай, Алло, хазана, Бураках, и ца теша бах, Аллах. Хьо вай цунах теша тӀаккха, дийца мегаш дац цуьнга, оццул интерес хилла цунах лаьцна. Адам, ас хӀинца муха дуьйцу цуьнга, нагахь санна, если он не верит в всех сверхъестественное, как я могу говорить ему об этом? То есть, к примеру... Подожди. Подожди, сверхъестественное, сверхъестественное, чтобы поверить в сверхъестественное, ты должен доказать его. Просто так сверхъестественное я верить. Я же тебе объяснил, я когда смотрю вокруг себя на этот мир, чем больше я его изучаю, чем больше вот это я вникаю во все вот эти физические, химические, биологические процессы, я вижу вот это величие того, кто за всем вот за этой системой стоит полностью. Вот таким вот образом я додумываюсь до того, что вот это величие, что точно такими же, подобному этому примеру, вот, да, например, какая-то вещь, например, вот машина я сейчас, на которой еду, если её не сделать, она сама по себе вот такой не бывает, да, там какие-то эти запчасти есть у нас, металл есть, там пластик есть, который тоже, происхождение которого, и вот эти все химические процессы, физические процессы, которым на молекулярном уровне, чтобы из него был металл, чтобы из него был пластмасс. Вот это всё очень интересная тема. И всё, что за этим стоит, это какие-то мощные, непонятные, в любом случае, на данный момент какая-то сила. Вот таким образом можно к чему-то как бы додумать это дело. Да, да, да. Теперь, вот теперь твои какие-то доводы, вот чтоб я в твоё сверхъестество поверил, мне именно твоего, почему я должен верить в Аль-Бурака, вот объясни мне. Ибрахим, что это за зверёк? Да, чтобы дойти до Аль-Бурака, нужно пройти уровень. Понимаешь? Уровень. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума со ладугӀуш вара хьуна ахь дуьйцучун, Ибрахим. Ты сказал очень умную вещь насчёт силы, что тот, кто сотворил это, обладает силой. Это одно из качеств этого создания, то есть этого Творца. Это, Ибрахим. И эта тема очень хорошая. Это я тебе, это любой кефир, любой буддист, любой, вот сейчас я знаю, там всякие религиозные деятели думают, что люди в этом мире, там, кефиры какие-то, ягуды, они дебилы все, короче, они только, они думают о мироздании, там, об этом, а те просто как бараны ходят в этом мире, якобы созданы, чтобы этот мир не пустовал. Эти все люди, они читают книги, они, каждый человек размышляет о философии человеческого мироздания, об этом всё. Это вообще не наша тема с тобой. Это философская тема, она никакого отношения к Аль-Бураку эта тема не имеет, понимаешь? Ага, Ибрахим, ты говоришь, что Собар де, Альдо, Альдо, собар де, цхьа хӀума аьлла. Ибрахим, цуьнга, Аль-Бурак, если рыба, нун бийца цунна, на котором стоит земля. Ну, давай так, иза дийциш. Аль-Бурак тему проехали, давайте, не закрыли её, не открыли. Ибрахим, переходим на тему. Я не хочу, знаешь, я не хочу вот с людьми. Хьажал, Ибрахим, это то же самое. Нун, кун, без разницы, то же самое. Это сказочные такие мифические создания для вас. Если человек не познал своего Творца, если он не знает, кто он, на что он способен, Он не поверит в эти создания. Ну, смотри, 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 Алдо, смотри, вот смотри, просто чтоб ты понимал. Например, ко мне подходит буддист какой-то. Я у него спрашиваю, вот как у вас Будда, что за ним стоит, кто создал этот мир, за что отвечает Будда там, за что у вас буддийский Аль-Бурак отвечает. Он мне говорит: «Нет, ты не познал вот эту дзень, короче, силу. Ты должен пройти несколько уровней туда-сюда. Ты мне должен же пояснить, в чем твой буддизм, его сила, почему я должен именно к твоему буддизму серьезно относиться». Вот иштта ситуация ма ю вайшина. Я поэтому хочу понять, вы не хотите понимать, вы все хотят понять, все хотят тебя понять, поэтому разъясни нам. Вот он сейчас, ладно, Аль-Бураков проехали, вот он тебе сейчас говорит, что земля держится на рыбе Нун. Ты можешь это доказать? Ибрахим, дукха вахарг, Ибрахим, догӀа, ахь дуьйцуш дерг, это вопрос, это простой сарказм, это насмешки. Аса более серьёзно дийца хӀумаш. ХӀинца мы говорили, рыба, ну, серьёзно, да. ЛадугӀа, ладугӀа. 68:1. Къуръан хьадийла ваша хала. 68:1. Хьадеша, хьадеша, хьадеша. Но всё равно вуьтур вац и къамел да. Хьадеша, деша, прочитай это. Мне интересно, 68. Давай. Сейчас аят тебе будем читать. Не уходи, пожалуйста. Чё ты убегаешь? Нет, я убегаю, потому что вы не верите в Господа. Вы не познали Его в полной мере. Кхетий шу? А что нам нужно делать? Ибрахим, ас хьажалаш, это чохь болчаьрга цхьа а Ӏоттар еш хӀума дац, шуьца ларам бу шуна, соьца, сан шуьца ларам бу шуна. Давай, Делах тешаш нах бу хьо чохь, ма, Делах тешаш хӀун дара ма. Делах тешаш нах болуш бу, хууш ду суна, хууш ду суна. Со ала гӀертарг кху ду ас, к примеру, хьажал свой, ну, не сливайся. Хьажал свой среди. Со ала лууш дерг кху ду, и Дела вац, и Дела вовза веза вайна. И ала гӀерта со. И Дела вевзачий байна, вайн цо хӀун боху хуур дац. Давай, вовзийта, вовзийта, вовзийта. Ибрахим, вовзийта, вовзийта, вовзийта гӀерташ ма ду тхо. Потому что, Ибрахим, мы как раз ты сказал одно из его качеств, как раз таки сказал, сила. Объяснить ты, чётко ты объяснил. Я бы хотел, чтобы продолжил, понимаешь? С твоими идеологиями это не имеет, к твоим идеологиям это не имеет никакого отношения. Всё, потому что, потому что я тебе говорю о логике, о том, что вокруг происходит. Я делаю вывод из того, что я вижу, будучи человеком, человеческое умозаключение делаю. Но у тебя есть какая-то идеология, которая ты говоришь, что нет, вот если ты в эту идеологию не веришь, то хьо Делах ца тешаш, хьо вообще палки гуш ву хьо. Ибрахим, давай теперь твою идеологию ты разъясни. Почему земля держится на спине рыбы Нун? Почему аль-Бураки летают, короче, на седьмое небо, и там потом находятся погибшие пророки вместе с живыми пророками вместе на этих небесах? На каком расстоянии эти небеса находятся? Пусть он тоже выговорится. Ибрахим, вообще, ты там не хочешь, машалла, мило. Вистхилийта, кӀант, вистхилийта. И Дела вуй хиъчарна тоьаш дац, вовза муха вовзур ву суна, я же не могу с ним встретиться. Всё, давай. Ибрахим. Ибрахим. Альдо, 2 минуты. Ибрахим. Ибрахим, ас сих олас, Ибрахим. Алла, Ибрахим, хӀинца ахь аьлла, для того, чтобы узнать качество Творца в плане силы, достаточно ссылаться на человеческое такое мышление. И нийса дац хьуна. Есть атеисты, которые отвергают это. И ахь нийса ца аьлла. Ахь элира кафирш аьлла ахьа, то есть атеистов. ТӀаккха буддисташ дуьйцу ахь. Они разные люди, у каждого человека разное мышление. То есть, это я отвечу, Ибрахим. То есть, насчёт силы ты прав. Харц вуй, дика ду. Он не прав, всё, дика ду. Ӏадуьтай, и харц вуй. Всё, Ӏадуьтай. Аят дан дийш хьуна. Ты говоришь, нам нужно следовать за Богом, узнать его. Твоя главная книга, Аллах, чтобы узнать про твоего Бога. Къуръан дуй? Ду. ХӀинца дӀадийша вай Къуръан. Признавать деш ву Къуръан вуй? Хьажан, хьажан, признавать деш ву хьан ник кху яра, хьан ник кху яра. Конор. Вистхуьлуш вац. Конор, Конор. Конор. Хьо Делах тешаш ву вац, хаттар дакх со хьоьга. Хьан хӀун бал бу, хьан хӀун бал бу, бац. Хьагон. Аллах Делах тешаш ву, Къуръан къобал деш ву. Ну, гон, аш ваха, вай перебить во, юкъе кхоссавай, цхьаммо перебить во, аш юха кху чохь, хӀара ПБ хуьлу кху чохь, просто болтовня яц, и болтовня лелла специально. Болтовня, специально, специально вилять даьча иштта хӀумма дуй, а деша ма ца доьшу Къуръан, ты на другие темы потом начинаешь переходить. Цундела или Ӏад вита цхьаъ дискутировать деш вуй со цуьнца, или со Ӏад вита, или хьо Къуръан деша гӀерташ вала, Къуръан деша. Цхьа хьо хӀун бала вуй, цхьа эмоцеш хьалаетуш и. ДӀадеша Къуръан, дӀадеша, дӀадешал цунна. Теша, теша, хьажал, Къуръанах теша. 68.1, да, 68.1, перевод, да. Ну, клянусь письменной тростью и тем, что они пишут. Аят, дӀадешаг. Нун, клянусь письменной тростью и тем, что они пишут. Толкование, алло. Имам Ибн Касири толкование. Имам Ибн Джарир ат-Табари передал до Ибн Аббаса, что он сказал: «Нун — это огромная рыба, на спине которой находится земля. Первое, что сотворил Аллах, это аль-калам, перо или письменная трость. И оно, перо, записало всё, что будет происходить до самого дня воскресения. Затем Аллах сотворил нун над водой и уложил на её спину землю. В результате сотрясения нуна начала колебаться и земля. Аллах сотворил её колебания посредством гор. С тех пор горы похваляются». Перебивать. Горы похваляются перед землёй. Ахь дуьйцуш дерг ас лоруш ма дац, зачем ты мне читаешь это? ХӀара, по-моему, вообще буддист ву шуна. ХӀара вообще буддист ву шуна. Кафир ву. Хьажан, Конор, ахь дуьйцуш дерг муха ду, это мнение Ибн Касира. Подчеркни. Это подчеркни, это мнение Ибн Касира. А ты на чьё? Подожди, подожди, подожди. Он на чьё мнение ссылается? Ты на чьё мнение? Стоп, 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 стоп. Это не мнение Ибн Касира. Ошибочка вышла. Это достоверный хадис от двоюродного брата Мухаммеда ибн Аббаса, которого приводит ат-Табари, которого привёл Ибн Касир в своём тафсире. Если ты это не принимаешь, братан, то ты не принимаешь достоверный хадис от самого пророка через его двоюродного брата. Ала мегий ас, ала мегий ас, ала мегий ас. Хьажан, более достоверное надо принимать всегда. И я ссылаюсь на мнение большинства, что земля круглая и нет никакой рыбы. Да, да, конечно, ты будешь... Не, не, секунду, секунду. Если завтра будет мнение большинства, что, ну, мужчины, когда что-то друг с другом делают, это нормально, ваш ислам, и ты тоже самое будешь это повторять. Конечно. Но ислам Мухаммеда и сподвижников, изначальный ислам, который принёс Мухаммад, извините меня, но он к вам не относится, если вы не верите, что земля находится на спине кита. Потому что в это верили двоюродный брат Мухаммеда и все сподвижники, что земля находится на спине кита. Если вы в это не верите, то, извините меня, вы какой-то другой мусульманин, вы никак ничем не похожи на Мухаммеда и его сподвижников. И у вас свой какой-то ислам. У нас нормальный ислам. Цхьа буддийским, цхьа перемешку, цхьа думаю. Ибрахим, не надо меня оскорблять. Со бусурба ву, Дала мукъ лахь. При чём тут оскорбление? Что, буддист — это оскорбление? Ши бусалба однозначно вац, я не знаю, может, шиит ву те. А бусалба суннит валахь, однозначно бусалба суннит вац он. Пармат, хьажанца, ХӀинца, к примеру, со дуьйцучу хӀокху чохь дуьйцуш дерг ладугӀуш вара хьо, ладугӀуш вара хьо, ты тоже слышал это. А, вара, вара. Так, человек говорит: «Я не верю в сказки», и говорит, что верит в Дела. Как это может быть? И как я могу этому человеку объяснить миф какой-то? В смысле? Вообще-то вопрос был стоять, как я могу лично сейчас объяснить тебе, который черному камню в день пять раз поклоняется, что-то объяснить. Вопрос должен был стоять вот так. Ну, верим мы в сказки, но верим, что жизнь сотворена кем-то, Творцом. И что тебе тут непонятно? Ты лучше на себе концентрируйся, чем тут вопросы задавать. Тебе задают вопросы, отвечай за себя. Ты человек, который пять раз перед камнем, в сторону камня поклоняешься, понимаешь? Вот, вот. Вот, вот. Цхьа минут ойстхулите асу. Минут просто. Я просто попытаюсь объяснить. Я поклоняюсь так, как мне сказал тот Творец, который сотворил это все. То, что сделал Это огромная ложь, братан. Секунду, секунду, секунду. Ты только что солгал. Скажи мне, пожалуйста, если ты серьезно сейчас, мы, конечно, если есть тут психиатры или еще что-то, то закройте уши. Ты серьезно, повтори, пожалуйста, свои слова. Тебе Творец что-то сказал? Я не ослышался? А мне, соьга тхан бусалба дино Къуръан чохь Ха, я делаю то, что мой Творец мне сказал, баьрка. Вот, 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 вот. Вот хьан пайхамаро боху хьоьга цундела, хьо дукха вега. Хьан пайхамаро боху хьоьга, ну, и букъ я ду. Вот, хьо теша ма ца теша цунах. Хьо паланки тийш горг ду аьлчунах ма теша. Да хьо бусалба ву ма бара, братан. Добро пожаловать в клуб кефиров. Иза ма атта олура аша. Welcome, bye. Welcome, mister. Welcome to the group Kefir. In the hell. ДӀажим, аса ала мегар дара цхьа ши-кхо дош. Я попробую этому человеку объяснить, где он заблуждается и вообще, что он путает насчет веры и знаний. Хьажал са, со он делахь ты сможешь объяснить, ты даже И Дала дӀаве мегар дарий ас. Ас забанить хӀума йир вай бала аьлча. Соьца чӀогӀа гома, ас хӀун дина-м ца, ас точкин. Точка ас хьан таг вийна, ле зуда дина ас хьан. Ле хӀун дина те ас хьуна, уьццо соьца гома хьо хилар. Бахьана ала. Не обращай на него внимания, Тойзан, он специально. Хьо по-дружески ву. С тобой говорить не о чем. Зуддер я дор ю ас хьан пхьагалой ма яр йол. Юкъа мел. Дика ду, деррес хуьлу дӀаваккха. Хьажалахь, со он Делахь теша. А ИбрахӀимига хаьттира, Делахь теша ву, Делахь теша ву, эли ИбрахӀимса. Но в ту же секунду ты ему опять спрашиваешь, откуда, мичахь ву хьан Дела. То есть, вот ты путаешь веру, понятие вера и понятие знания. Вот эти два слова, определения, у тебя или каша в голове, или ты вообще не знаешь, что такое вера и что такое знание. Со Делахь хӀунда теша ву али ас хьоьга? Вот хьажалахь, хӀокху дуьнен тӀехь дукха хӀумаш ду, со тӀаьхьа ца кхуьуш, суна ца хууш, на которых у меня элементарно нету знания. И, соответственно, я логически прихожу, что есть какая-то причина, и эту причину кто-то создал. Масал далур ду ас. Я не знаю до сих пор, да, есть много гипотез, теорий, как клетка делится, но это всего лишь объяснение, попытка объяснить. Но нету объяснений причины возникновения клетки, почему она перестает в какой-то момент делиться и потом начинает стареть. Опять же, есть какие-то объяснения, теории, что в ДНК есть какая-то информация, что она в какой-то определенный момент дает приказ перестать делиться. То есть есть попытки объяснить, но нету попытки причины объяснить человеку, почему так произошло. ХӀара дуьне иштта хӀунда ду, кхинаг иштта ду. Вот на такие вопросы у меня нету знаний. И, соответственно, я верю в то, что есть какое-то сверхъестественное явление. Люди называют на русском его Богом, мусульмане называют его Аллахом, чеченцы называют его Дела. Это что-то сверхъестественное, которое моему сознанию пока не подвластно. Опять же, потому что у меня на это нету знаний. Кхин цхьа масал далур ду, древние времена, там, когда люди в пещерах жили, люди верили в то, что молния — это божественное явление, что какой-то бог посылает на землю молнии. Но сегодня ни один даже верующий тебе не скажет, что это божественное явление. Почему? Потому что сегодня, в связи с тем, что человек эволюционировал в протяжении там десятков, сотен лет, До него дошло, он смог понять, что такое молния, что это всего лишь статический разряд атмосферы. Вот, пришло знание, и ты понял. Вот пока у меня нету знаний, откуда всё это берётся, на те вопросы, которые у меня сегодня есть, я прихожу к одному выводу, что есть что-то сверхъестественное, которое предписало это, которое, может быть, это создало. И то же самое касается моего поведения, то, что я себя как веду в обществе, кодекс нашего народа, нохчалла, это всё не просто так. Я не могу это объяснить откуда. Цундела я всё это приписываю сверхъестественному. Я это называю Дела. Кхетий хьо, дукха ваха, когда ты спросишь человека, хьо Делах тешаш ву аьлча, тебе это должно хватать, потому что это вопрос веры. Вера не предполагает под собой основу доказательной базы. Кхетий хьо, вера не требует доказательной базы, хьо дукха ваха. Вот когда ты поймёшь элементарное определение, что такое вера, что такое знание, вот тогда в твоей бардаке, в твоей мозге будет порядок. А сейчас у тебя там бардак, ты путаешь веру и знание. Ты не можешь спрашивать человека, верит он человек, когда он отвечает, что верит, а потом опять же в ту же секунду спрашиваешь, чтобы он доказал эту веру. Твоя вера тоже основывается на твоем вере. У тебя нету знаний, откуда Аллах, как он выглядит. Если ты можешь сказать, у тебя есть Коран, это тоже ты веришь в этот Коран. Ты не можешь доказать, что этот Коран от Бога посланный, Аллахом. Ты не можешь это никак доказать. Ты просто веришь, что эта книга Коран тебе предписал Бог. Кхетий, опять же, мы возвращаемся к твоей вере, без всяких доказательной базы. Кхетий, Бог, я надеюсь, объяснил тебе, почему я верю в Делу, а почему ты веришь в Аллаха, арабского бедуина. Ара вер ву де. Цо эду. Да, он убежал. Он же сказал, что он выходит, что не будет слушать вас. Со цуьнга ладугӀуш дукха Ӏийна, хӀинца сон бехк ма биллуш. Цхьа взрыв мозга ма хуьлу, Делахь тешаш нах ву аьлла. Мичахь ву хьан Дела? И опять же требуют я доказать. А сами не могут предъявить своих доказательств. ХӀокхуьнан вайн претензеш хӀун ю? Он недоволен тем, что почему мы не верим в этого Аллаха бедуинского. И ю цуьнан претензия, кхин цхьа а яц, почему вы не такие, как я, боху цо вай, другими словами, боху, я перевожу его претензии. Цо иза дика объяснить дира. Ну, и ду цо боху, ас со теша ву Аллах, шу хӀунда ца теша, боху цо. Ему безразлично, во что вы верите, не верите. Оно его гложет, его бесит то, что мы не такие, как он, рабы. Доцца, что, потому что в исламском Аллахе идеология ислама — это чтоб ты был рабом, что дукха дахарш. Там всё заключается в одном смысле всего этого, чтоб у них были рабы, как у пророка Мухаммеда были рабы, и чтоб мы сегодня стали чьи-то рабами. Цигахь там нет другого смысла этой религии. Я не увидел, суна ца гина. Там нету человечности, там можно убивать, насиловать в этом Коране. Я не вижу того адамала, который есть нохчалла, то есть в кодексе нашего мировоззрения, нашего бытия. Кодекс — это наше бытие, как мы живём, как мы говорим, как мы к людям относимся. Адамала быть человеком. Иза Дала кхоьллина, людьми же он нас создал. Если он нас не животными же он нас создал, он нас создал людьми, значит, мы, соответственно, должны вести себя как люди, а не как животные. Извиняюсь перед меньшими братьями, животными себя так не ведут. Насиловать, убивать. Кхетий шу? Элементарно, что сакоьрташ ду. Вот я вот таких противоречий отказываюсь верить в этого бедуинского бога. Губа. Со кхин велиш кхин тӀе долу. Тойзан, Тойзан, и хьан бусалба са болуш тера дац, церес шу нохчий волуш тера дарец, хьан аят хьадис къобал еш вац церес. Шу понятиш яц просто. Хьажа, сан цхьа хаттар дара, вот по предыдущей теме, хӀинца лайши тема яц. Масала, сан лай ву, цунна 70 лет ду-кх. ХӀинца хьан чу ян волуш хенахь, бусалба ваша ву иза. Бусалба ваша ву иза, со санна иштта иман диллина ву иза. Цунна 70 шо ду, сан 40, 30 иштта шо ду. И сан лай иштта чу ян ваьлча, цунна хьалагӀатта гӀиллакх яа, иштта хьалагӀаттар дуй я гӀиллакх дуй я дац? И кхераме ву. Вай хьалха лелор ду. Сахьабаш, пайхамар чу ваьлча, хьалаволчу ца Аллах, улайшти гӀиллакхаш дийцу. Хьайбо гӀиллакх ма дац вообще. Суна цхьа иштта оцу теми тӀера вахана, вед-вед дӀавахана, вахана цхьана, цхьаьнгге цхьаъ дуьйцуш, вукхунга важа дуьйцуш, дӀо цхьа, и цхьа ролик ю, оцу цхьа «Не грози Южному центру», оцу тюрьма чу а ваьллина, оцу чохь цхьа груз тоьхна, тоьхна, полицейский тӀаьхьа веача, мера улицу, иза ма дика дохьу, короче, шен тӀаьхьа веана аьлла. Оцу клетки чуьра эр эхха-кх иза. Оцу кепара иштта мозг юй, и загадить еш. Цхьа дуьйцу хӀума. Иштта цхьа тема дӀа ца йолуьйту, разные темы ю-кх иштта. ЧӀогӀа ву ду шу. Хьан тема йийца гӀерташ вацара иза. Да цхьа дуьхьал вистхила ца вуьту цара, дац? Ю, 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 ю. Дог ма е тӀе а тӀаккха, свободный а так. Короче, юкъ цхьаъ дуьйцу, важа дуьйцу, важа дуьйцу, и дуьйцу, иштта и дӀасакхуьйсуш дац, короче, цхьа разговор ца хилийта гӀерташ цунах. Цхьа пайда ца балийта гӀерташ, шайн хиг дан гӀерта уьш, цунах пайда балийта гӀерташ, хьо а хьайн хиг дан гӀерта. Иногда получается, иногда не получается. Так и живём. Армач, ша хьан дуьйцуш лаьтта, ша противоречить деш бан, а каждый дешан. А долуш эш варьё, прав он на каждом слове. Цхьанна хӀуман вопрос-ответ ца луш. Наган позиция ма ю, Facebook, TikTok, YouTube, шен де бу, Twitter, вайн ца йойшу платформаш ди массана дӀайоьдуш ма ю вай. Да, в целом, душон, вы когда вот с таким человеком дискуссируете, вы должны нацелиться не ему доказать, а тем, которые нас потом слушают. Кхетий шу, аш и цель перед собой подставите. Дуьйцу тӀаккха нормально хуьлуш. Не пытайтесь ему доказать. ХӀунда аьлча, вадар хӀун бахьана ду хаьий шуна чуьра. И вайца интересно доцуш, ле ваьхьа ца везаш дац шуна. Он просто сбежал, потому что он боится этой правды. Кхетий шу, подсознание-то работает. И боясь перед этой правдой, он струсил и сбежал. Дезертир ву доцу. Аш кхетий шу? Самое интересное. И бахьана дац шуна. Жоьжахатех вогур ву. Самое интересное, Къуръанах тешаш ву, суннатах тешаш ву, къобал деш ву аьлча, прямой вопрос делча, жоп ца лору цо. Цунах кхин хаза делла хӀун дара хаьий шуна, вот, вообще взрыв мозга когда произошёл мне, когда он сказал, что вот большинство считает, что земля круглая, и я считаю. А если завтра большинство скажет, что Аллах — это придуманный бедуином 7 века, он тоже скажет, что да, это так. Логика получается так, если судить по его логике. Кхетий шу, он ша хӀун юьйцу ца, цунна шу бакъдерг деза. Я чё, куда все туда, я. Алло. Большинство считает, что земля круглая, я верю в это. Ибрахим, да, сан хаттаран жоп луш, цхьа Ӏилма долуш бусалба стаг чу вер волчо, я, Бурак яц цунна жоп луш хьуна. Аллахе доьхуш Ӏаш ву-кх со постоянно, вай цу вопросан тӀаьхьа бохуш жоп ло. И хьасто цхьа хастангаш карийна ца боху цуьнан, Ибрахим, Албурак цхьана. Приднестровье цхьа бух карийна яра цуьнан, Золотой Орда йолчу бен. Ӏилма долу стаг чу дац, ло ца догӀуьйту аша. Цо Эльбурак мифический ю боху, но на седьмое небо чтобы полететь, всё равно там нужно. Чё ву, Лёха? Даже если бы он на Джабраил малейком полетел бы. Лёха, а цхьа хӀума элира-кх, дискутировать деш. Аллах бусулба ву элира-кх, и хӀун дара, я ма ца хи. ХӀун маьӀна дара? Да, он, не, не. Ахьа элира-кх иштта. Немножко там неправильно выразился. Он говорил, ша бусалба ву, ша нохчи ву. Такое не бывает. ГӀадван, короче, я просто уловил этот момент, короче, привод. Да запарил он, запарил, конечно, мети доки деш. Мас драбеш, дагъец. ТӀедиллина дуй, мичахь ду цига тӀедиллина, мас дагӀеца Мухьаммад пайхамар, ша ву шума дац, мас раб дагӀеца мег. Да, цига. Не, ша и Аса дагӀеца ма вац, ши ди. Ша и дешна доцуш дац, и бах-бахарехь дац, действительно, уверенный волуш дац, и доказывать деш, и къамел дар тамашийна ду шуна. Лично знакомый волуш санна дац, къамел ду. Тамашийна бу, валлахӀи-биллахӀи, цаьрга лам мел ду, хьерваккха а ду, хӀума ца до эцу наха. ДӀаюьйцург противоречие, одно противоречие на другом противоречии. Эцу наха дуьйцуш дерг. Ша хӀун до шу аьлла? И цхьа момент яцара цо иштта, Ибрахим, Ибрахим бохуш дац. Я вспомнил картину, когда экзамен дал. Вистхила, вистхила. Аса-м цо юха-юха Ибрахим, Ибрахим олучун, и цхьа картина дӀахӀоттийнера суна, сесси йолчун, преподаватель вац, цуьнга экзамен дӀахӀоттийташ. Иштта вист ца хуьлу цунна иштта. Короче, оцу кепара вистхуьлуш вара. Ибрахим, Ибрахим, зачёт кхаллалвечу, да? Я вот слушаю вот этих людей, да. Церан, короче, цхьа пурга и церан, и вообще цец волу со, хӀинца цхьа со теш волу хӀума, абсолютно хӀокхеран юьйцуш волу, и цхьа пал ма бацара. Вообще то, что я, люди, которые погибали у нас там дома, оцу тӀам тӀехь хилли разница, жамаӀаташ, мамаӀаташ. ХӀокхеран юьйцуш волу пурга вообще хӀун ю хиъна дац кху. Суна вообще, я хӀокхеран, вот как они мыслят сейчас, об этом думают, абсолютно хӀокхеран йолу понятие юххехь лаьттина вац со. Просто от незнания, чисто от незнания йолуш, иштта Делах тешарий. И, короче, цара и хӀара хӀун аьлла, иштта дан деза, иштта дан деза, и всё. А хӀара хӀокхеран и гӀурт кегабахьа волавелча, кхеран вообще хьабуьйцуш болу къур бац. Оццул, как будто бы цхьа ша дерг хьуна цхьа вадиллан долуш, ша долу карташ хьадиллан долуш, хьо вообще цхьа конченый, цхьа нахаца лелаш волу цхьа, и муха хуьлу, любой хӀу дийр долуш, цхьа оцу кепара вилет деш, любой дехьа-сехьа а кхийсалуш, короче. Ибрахим, хабар дуьйцуш берш бац, и хӀуманаш дуьйцуш берш. Царна тӀам тӀе ца ваха дац, миллион бахьана карор ду-кх оцу дин чохь. И хабарш ду-кх, хабар доцург хӀума дац, шаьш дуьйцучунах, основном берш буй, шаьш дуьйцучунах шаьш а тешаш бац хьуна. Просто массара лела ду боху, цхьа лела ду-кх дац. Маршалла ду шуьга. Иза вот хӀун мел дара хаьий шуна? Ла ма догӀа аьлла, шеконаш кхоллалур ву Кастексис, соьга а аьллера цо, ла ма догӀа, шеконаш кхоллалур ву. ЛадугӀу вузучохь аш тилар чу вигина со. Иштта положение, цундела кхийрвала ведда и. Вай цхьа а хӀума хийца йиш йоцуш, оццул чӀогӀа долу акха къамел дечу хенахь ма слабо воккху ду тӀаккха. ДогӀа йиш яц, ойла йиш яц, сразу шеконаш кхоллалур ю. ТӀаккха шеко кхоллалуш ойла волур ву, ойла волучу цхьана хӀуманна тӀекхуьур вац, тӀаккха дин чуьра ара эккхар ву. ТӀаккха цундела ла ма догӀа аьлла. Оцу маршалла бохучо халла каравина валийна вара моьтту суна, цуьнга ладогӀа бохуш, чӀогӀа меттахваьллера. ТӀаьхьа антитеррор эфир волавеллачу хенахь орден хуьлура моьтту суна. ШолгӀа делахь, кхоалгӀа делахь суна са хьекъалца иштта. Чу нисвеллера со. Сразу кхийрвеллачуьра ара иккхина, Кастексига хатта вахара со. Аса наха хӀун боху аьлла, иштта коронича бу уьш, элира цо соьга. Цаьрга ладогӀа мегар дац, цхьа 100 лет назад юкъе аьлла цхьа течение ю Индехь, каранийча волуш. Уьш бу, уьш цаьрга ладоьгӀча, шеконаш кхоллалур ю. Ла ма догӀалахь, вала а волуш аьлла. Всё равно Ӏема ца лой, тӀаккха запретный плод сладок олуш цхьа хӀума ду-кх. ТӀаккха ладогӀа волуьйтура со. Иштта хӀинца тилар чу вахана, оха чохь висна-кх со. И нунах лаьцна. Вообще иштта висна-кх со. И нунах лаьцна айта аьлча, цхьа хӀун аьлла? Я не хочу там мнение большинства, я хочу туда-сюда. ХӀинца ты не хочешь, а я должен хотеть, другие должны, как твои вот эти вот, цхьа боьрша а се йоцу, цхьа хӀун аьлла, цхьа хеча, хӀуй, цхьа халачу, а цара боху, и ву Дела, не ву кхузахь Дела. Они хотят вот так, они большинство вот так сказали, они вот сяк сказали. Ибрахим, хӀинца фикъхӀ хьамина ас. Ибрахим, фикъхӀ хьамина волу со ваша. СМ хьо вуй, соьца волу. А, вистхула, вистхула. Ца жим фикъхӀ Ӏамина ас цхьана хенахь. ТӀаккха юха по сунне Ӏамина ас, шафиитский мазхӀабехь толку Ӏамина ас. ТӀаккха цу хенахь и Ӏакъидат бохуш долу хӀума хӀун ду, тӀаьхьакхиор долу ас, цул хьалха Ӏакъидат, тавхьид дуьйцуш, хӀун дуьйцу ца хаьара суна просто. Сан коьрта чохь Дела вара, АллахӀ аьлча Дела вара сан цунах. И цхьа разница юй, яций, сан понятие яций, сан хатта жималш дуьйна да, Къуръан деша а хууш. Ламаз деш, ца деш, иштта, ну, по молодости, иштта цхьа хенаш яра, масайре санна, иштта цхьа дачера, кегий болчера, молодой волчера. И фикъхӀ Ӏамийна, фикъхӀ Ӏамийна ас, и по-шафиитски Ӏамийна, по сунне Ӏамийна, юха Ӏакъидат чу а кхевдина со, тӀаккха цигахь Ашари Ӏакъидати, ваххабистский толки, хабашистский толки, кхаанахь кхаьчна со, со муха кхочу ца хууш ву. А юха всю жизнь иштта, ну, даима иштта, масала, хи доккху, вай тӀера гӀусул олу цунах, вуду, гӀусул Ӏарбойн маттахь, вуду ламаз ийцар ду, гӀусул тӀера хи даккхар ду. И даима, хотя иштта уверенно, со самый чӀогӀа со уверенно волуш хенахь, даже оцу религиех, и гӀусул оьцуш хенахь, всю жизнь и ойлаш оцу и оьцуш лаьттачохь, вайна вообще и гӀусул эца хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, минот ялале тӀера даккха дезаш, иштта ма ди, ма хьехний, и бухахь дин латто неӀалт кхайкха доху, я ума, ша цхьа. Короче, вообще, вац кхо, дӀавижа даже йиш йолуш вац кхо, тӀера хи ца доккхуш ву. ТӀаккха тӀом болчу хенахь, шийла йолчу хенахь, Ӏа долчу хенахь, охьадоьдучу, ноябрь баттахь охьадоьдучу арахь хи чохь тӀехь хиш дохуш, шерлуш, цомгуш хилча, фурункулаш юьлча, и болх лелийна ас, и тӀера хи доккхуш. ТӀаккха душ хӀинца вайн, душ мел условия, хӀинца мел условия вайн душ чохь тӀера хи даккха юй. Даже оцу душ чохь хи доккхуш хенахь, ойла, постоянно ойла кхоллаелла-кх сан ванах. Мел и по правилам, если чисто по фикъхӀу хьо даккха волавелча, чӀогӀа даккха дезаш ду иза, чӀогӀа правилаш ю цигахь. ТӀаккха постоянно ойла йина ас ванах, вот, ну, седьмой векехь оцу гӀамар шуьга аьлла, и ларт мала хи доцуш Ӏаш болу нах, хӀара хӀора дийнахь, хӀара хи мичахь доккху, муха доккхуш хилла техьа цара, тешаш чу гӀуьттина, хӀара даже оха душ бухахь ца даккхалуш долу, даккха ма дезара. Иштта и ойла а еш, и ойла еш лаьцна, хьажахь, шайтӀо дагатуьйсуш ду суна специально васвас дунар бохуш, аӀузубиллахӀ бохуш дац иштта. Элементарно хӀума ду-кх даже, и тӀера хи даккхар хӀинца, и фарз ду-кх и. Лийчар а, тӀе цӀена хилар а дика ду шадерг, понятно. Цхьайолу моменташ даже, самый простой хӀума ду-кх и, хьо тӀе ойла волавелча, цу хенехь хьо веача, дика дӀа ойла йича цара, цара цӀа тӀера хи доккхуш а хилийта хьо олу, я вайна тӀедожийна долу хи даккхарий, цара доккхуш хилий, цхьаьна догӀий те хьо олу. Любой сравнение уже хьуна шеко, цхьаьнгге ахь ла ца доьгӀча, хьайга ладоьгӀча, уже шеко ю-кх хьуна, цхьаьнгге ладегӀа а ца оьшу. Вайна со, иштта масал дало гӀерташ вара со. Нийса бу, и хица долу хӀума дац, иза, и вай и цӀена лелар дуй, и хӀума ду цара, вай ваьш тӀе озийна дуй, иштта хила там бара. Уьш хих болуш вайн, цӀа гӀалле хууш ду-кх и. Хи мичара дер ду царна дуй. ИбрахӀим, ахь нийса бахар дуккха дерг. Со-м цо, хьо Делах теша аьлла, жима волчу дуьйна сайн теша ву ала гӀерташ вара со-м. И цхьа геннара хьадогӀуш ма дай вай адамаш дон. Хьуна муха ца хаьа суна-м соьга. Да-нанас ког баккха Ӏамийна со юха, дика хилалахь нахана юкъахь, пича ма ботталахь, иштта гӀо делахь оьшучун бохуш, иштта гӀиллакхаш царна хьадаьхкина ду вай. Цундела аьллера аса, в общем, ахь нийса бахар дон тема. Не, не, ахь хьо просто кхин тема тӀе дӀавуьгуш вара цо, цхьа личное переживание, ши, цхьа вообще цхьа а дийца ца еш йолу тема ю, иза-м кхин дийцарх хӀума дац, со кегий долуш вай цхьана летти, цхьана юха доӀа дича, короче, суна хӀара хилла, юха суна цхьа гӀан гича, юха цо сбыть ца дирий, цхьа и теманаш йийца ма юьйцу вай. Но хӀинца данный момент по теме доцуш долу хӀуманна тӀера цхьана развяхкина вуьгуш вара со, цундела цуьнга бара. Возможно, возможно. Ас ши юьхь цӀа лелийна яц, дац, суна юмаш дика хаа ца хаьа дац, цхьа нийса дӀавахийтина дац, иштта. Солт, ИбрахӀим, нийса боху хьуна, иштта цхьа дискуссия хилча дац, иштта цхьа диспут хилча, цигахь цхьа аргумент, цхьа доводаш ма езий. А когда человек переходит на пример из личной жизни, иза вай дуьйцучу хӀуманна сути догӀуш хӀума ца хуьлу. Кхета хьуна, это твой личный опыт, твоё личное переживание. И в ту же секунду на твоём месте мог бы оказаться другой, совсем с другим опытом, с другими переживаниями. Кхетий, то есть не имеет эту базу аргументов и доводов. Цундела нахана мы пытаемся до них достучаться или при возможности их убедить. Кхетий боху хӀун ду цундела. И цундела аьлла хьоьга ИбрахӀим, цхьа личный пример, они не приветствуются в дискуссиях. Кхетий, Солт? Но хӀума ма дала. А дуьйцург интересно дац аьлла хӀума дац суна. Вай цхьа жима вовшахкхета, вай юкъахь дисча тӀаккха дийца хӀумаш ду уьш вай вовшахь. Ца а ву, чохь баьсса. Нийса боху, нийса боху, шиннех кхетта шин со, нийса боху. И дуьне нийса ду боху цхьана, вукхунна тӀехь, нун тӀехь ду боху. И муха нисло те, и мичара хьаэтта те иза, и нун чӀара бац, и кихт мичара хьаэтта те иза. ХӀинца Адам, личный. Вистхила. Вистхила. Адам Вайто цхьа видеоролик яйтинера, гайта йиш ялахь, гайта аьлла. Цхьа бусалба нах хӀума бу кху чохь, хьаьжжа а вац со сой. Со дуьйцуш хӀума а дац, аш лаха гойтур ю. Опять же, если люди сидят, да, в маджлисе, в компании, и заходит старший, в этом случае, как бы, разрешается ли вставать или нужно ли вставать для этого человека из уважения к нему? Вставание, которое было запрещено, это вставание перед человеком, который сам сидит. А что касается вставания для того, чтобы поприветствовать человека или чтобы помочь ему, или из-за уважения к нему, то это дозволено. И в этом нет проблем. Запрещено вставать из-за уважения и возвеличивания человека. То есть, когда он вошёл и остался стоять, то все присутствующие тоже встают. А когда он садится, то все тоже садятся из-за почитания и возвеличивания этого человека. Именно такое поведение запретил пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказавший: «Тот, кто любит, чтобы люди вставали перед ним, пусть приготовит себе место в огне». Также сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, относительно Саада ибн Муаза, да будет доволен им Аллах: «Встаньте перед вашим господином», то есть вставайте ему навстречу и помогите ему сесть. То есть, хьо санна адам чу веача, вал воккхатаг чу веана, вай, нисса вай нохчийн Ӏедал пурхнехь дохуш ду, нисса боьхнехь. Господин чу веача хьалагӀатта веза бах. Бах, бах, вот когда если господин зашёл, гойшан и алам, и лай алам цара хьакхийдош йолу вайн. Они из нас рабов делают, шу дукха дахарш, ю а тӀаккха. Уьш царна лайш беза, цхьа вера Бога, царна ни при чём-то вера Бога дац шуна. Единственная ихняя цель — сделать для себя рабов. В данном нашем времени, в современном ситуации, они не могут нас мечом и с огнём покорить, они нас покоряют чисто идеологическом плане, то есть в сознанию нашу меняют. Кхетий шу, шу дукха дахарш. И цунна нохчий хӀунда ца кхета? Цундела я сегодня пришёл к одному выводу. Каждый, кто говорит: «Я мусульманин», в ту же секунду выбегает из нохчалла. И нохчичуьра ара вогӀуш ву шуна, и нохчи вац шуна. Цо ша вун бохур ду, амма вай нохчийн Ӏедалшкахь, вай нохчийн гӀиллакхашкахь, вай нохчалла хазалла юй, и цунна чуьра отрицает всё это, принимает вот это бедуинское понимание господина и раба. Другого вывода нету. Если есть, объясните мне, может, я не вижу. Господин, ну, господин. Дела. Вот хьо перед господином хьала ца гӀотти, хьо жоьжахати чу вогар ву, хьо перед господином хьала гӀотти, хьо ялсамане гӀур ву, хьадис. Такой вопрос возникает, то есть, вот там всё упирается на то, что кто что, кто как подумает, да, там, в зависимости от того, как он подумает, так и это, короче. Вот щас как понять, короче говоря, вставать ему или не вставать, что у него на уме, короче говоря. Чу я ваьлла иза, короче. Со автоматом. А, не, не, ламаду это, чётко всё услышал его. Не, я-то, нет, я имею в виду, ас бохург хӀун ду, чу я ваьлла цхьаъ, шайн куралла кийра, куралла йолуш, короче, к примеру, боху ас, если следовать этому правилу. Чу я ваьлла, со автоматом хьалагӀеттина, са коьрта чохь дац, и цуьнан дагахь дерг хӀун ду, дац, ну, как бы автоматом так положено, любой саг чу я ваьлча хьалагӀуттуш ву, дуьхьал волуш. Вай Ӏедалехь. А тут я тут должен смотреть, что у него на уме, да, так, раз, вот смотри, механик, ловушка в чём заключается? Не-не, вот, цуьнан дагахь дерг хӀун ду, цхьа тусделли суна, то есть, цхьа тусделли суна, сразу вӀовжар ву со, да, получается? Да, да. Цуьнан дагахь дерг хьуна хаа ма ца, вай, воккхатаг чу веъча, цуьнан дагахь дерг хьуна хаа ма ца. Но у нас есть чёткое правило. Заходит старший, ты просто встаёшь за уважение к нему. Всё. Но хӀокхахь ерг ловушка, вот. Муха ду аьлча, это там, да, у нас даже, дала, не только воккханиг, а любой саг чу а волий, хьан хеннара вала, даже хьо жима вала. Ну, хьалагӀотти, короче, дуьхьал волу хьо, это нормально. Автоматом хуьлу хьан коьрта чохь, цхьа хӀума дац, вогӀу везий, ца везий. Просто автоматом хьалагӀотту. Кхинаг, кхетац со, кхинаг ала гӀерташ вара, вот, хӀинца оха аьлларг хӀума дац, манера, сам способ подачи информации ала гӀерташ ву со, и билгалъяккха гӀерташ. Смотрите, цо боху, но это игра слов там. Мы там не знаем, что куралла юй цуьнан, куралла хьала ма гӀотти. Он таким объяснением, то есть он выдаёт тебе массу ненужной информации, кхетий шу? И вот, а механик, как ты начал рассуждать, ты попал в эту ловушку. Ты должен услышать, что он начал с того, что когда если человек заходит, ты будешь вставать, а потом прикрылся массой информации, сказав, что это может быть там гордость какая-то, из гордливого отношения к нему. Это всё ненужная информация, которую он тебе посылает, чтобы тебя запутать. Ты запутался в данном случае. А ты должен уметь отделять мух от котлет. Сам ду кхетий. То есть информацию, которую ты получаешь, ты должен уметь принимать нужное и выкидывать то, что тебе не нужно. Масал далича, компьютер хьалоцур вай. У компьютера есть программное обеспечение, WAL олуш хӀума ду. Это защитная программа. Кэш. Ну да, защитная программа, которая не принимает ненужные вот такие файлы, которые дукха ма яй уьш компьютер чу оьшу. Вот такая программа их считывает и берёт то, что тебе нужно, и убирает то, что тебе не нужно. То же самое и с нашим мозгом. Мы должны мозг научить так, чтобы мы принимали ту информацию, которую он выдаёт. ХӀокхо хӀун боху? Смысл в чём был? Он начал того, что когда человек заходит, и если ты станешь, отпуская все другие слова, ты встаёшь перед ним, ты будешь гореть в аду. И конец его разговора, вот где суть того, что он тебе передал, где вот та самая суть, то, что он хотел вложить в твой мозг, что если заходит в помещение. Рисковать ца деш, то есть, получается, там же риск огромный, чужой человек. Так, рисковать ца деш, вообще цхьанна ден хьала ца луш, да, ты. Нет, нет, нет. Да, ты, если заходит, конец, смысл всего заключается в этом вопросе, и в ответе это в конце, где он сказал, когда заходит господин, ты должен вставать. Он не говорит предпочтительно, нужно, не нужно, он говорит, должен вставать. И смысл. Конечно, должен вставать. Смотри. Это предписано, это не просто ты не то, что должен, это тебе предписано Богом. И ю цуьнан смысл передачи информации. Вот так информация передаётся. Вот такими манипулятивными способами вкладывается в подсознание, вкладывается механика. Давай, давай, давай. Подсознание, я просто пытаюсь объяснить психологическое воздействие на умы людей, как они вербуют своих религиозных адептов. Видишь, тебе вложили просто в мозг, что перед господином ты должен вставать. А вот если заходит такой же, как и ты, человек, равный тебе, ты не должен вставать, ты будешь гореть в аду, боху цо. ХӀинца ахь алху ма-аллара, мы не можем заглянуть в его мозг или в душу и посмотреть, гордливо он зашёл или не гордливо, и ма ца хаьа вайн. А вай нохчий хилла, опять же, это противоречие нашим обычаям нашего народа. У нас как? Кто бы ни зашёл, кем бы он ни был, он равен тебе. Если он старше тебя, из-за уважения к его возрасту и его мудрости, ты встал, оказав ему уважение. Всё. Кхетий шу? Насколько прекрасны наши обычаи и насколько прекрасны обычаи Аллаха. Вот сравните. Прямое доказательство. Примерно со дац, со цхьана чохь ву, Ӏаьрбо чу ваьлча дац, со хьалагӀаьтта, аса автоматом в его глазах сайн господин вуй признавать веш ву. Вот, иза дика маьӀна ду. Нохчи как воспринимает, когда ты встаёшь? Он понимает, что ты за уважение. Он не воспринимает, что он выше тебя и что ты ниже него. А у арабов сознание как работает? А у арабов как сознание работает? Если кто-то встал, значит, он считает себя ниже тебя, и ты должен над ним властвовать. Кхетий шу, сознание раба и свободного человека. Вай дайша маьрша нах хилар ду шуна и маьӀна. Вай дайша маьрша нах хилар, адамалла йолуш хилар. Не было у нас лайш хинарш. Лай хилча у нас нохчо цхьа лай ву аьлча, цхьана лай ву аьлча, это у нас считалось позором, это порицалось обществом. Кхетий шу? У них это предписано. Сильное оскорбление, лай ву боху, а вообще. Бакъдолу иза. Суна юьртахь цхьаммо валавина цхьа цӀенош долчу балийна, хотя царна кхорна яа луш кхайга ахча ву царна, всё равно уьш лелаш бу ас. Нах с порицанием относиться ду к этому. Суна хила, тӀех нисвела, суна шозза-кхузза нисвела, хӀинца вай цӀахь бичаш алара царна, но это всего лишь, опять же, слова. Ты можешь его бичом назвать, или рабом, или батраком. Суть-то не меняется, его функция от этого не меняется. Он работает у тебя за еду. Это раб. Доцца аьлча, кхетий шу? Ты можешь его обозвать кем угодно, но суть и функции человека от этого рабского поведения не меняются. Суна хила тӀенисса, и цхьа биччу бо бохуш, суна хила нохчо и воспринимать муха дора хаьа суна. Иза нахана луьйш хила а дукха бала нохчий хьашт доцург ду цара лелош дерг бохуш. Порицалось всё это. Сан воккхо ваша суна лийна. Дош кхечу кепара дуй те церан? Тойзан, мне щас и дуьйцуш мысль пришла на голову, что и цара и придумать дина долу уьш дац. Уьш хазнех санна ойла йина, короче, хазнех санна нацеленный долуш. Придумать дина шуна, уьш не просто так они появились, эти хадисы, это всё. Иза конкретно ойла йина хӀума ду шуна, иза вообще дац. Ду дера. ЧӀогӀа нийса боху механик ду дера, хӀунда аьлча это целая идеология, чтобы людей держать в рабстве. То есть это идеология, чтобы над людьми властвовать. Цига ас юха тӀаккха боху, там никакого отношения к божественному это не имеет. Вся эта исламская идеология построена на том, чтобы людей захватывать, людей порабощать, делать из них рабов, чтобы они им подчинялись, доцца аьлча, во всём. И прикрылись, арабы додумались до этого. Даже христиане до этого не додумались. Иудеи тоже до этого не додумались. Но арабы додумались это назвать божественным явлением, божественным предписанием. Муха хета шуна? Иза деш ду вай тахана. Сегодня суна хьагуш дан сурт муха ду, русские с нами бились эти 200 лет, сражались, они, наконец, в 2000-м, конце 20 века до них дошло, что чеченцев огнём, мечом не покорить. Невозможно. Не получается у них это. В царское время старались, в советское время старались, и российское время старались, сопротивляются, сволочи. Не хотят быть рабами, холопами, как русские. И до них наконец дошло, что есть ещё один инструмент — религия ислам, где идеология, сама суть этой идеологии — это господин и раб. Вот они сегодня с помощью исламской идеологии из нас сделали рабов. Тахана нохчалла юкъара даьдда вайн, маьрша хӀун боху хӀума а дӀадаьлла вайн юкъара, кхетий шу? Они своего добились. И вот в этом они преуспели. Не смогли нас никак победить, покорить, но с помощью ислама они нас покорили сегодня. ХӀунда аьлча дӀадуьйцуш дерг вай тахана, схьадуьйцуш дерг ислам ду вай тахана, дуьйцуш дерг. Везде споры, бусалба вуй или вац. Никто не говорит там оккупированная территория. Никто не говорит, что мы не хозяева на своей земле. Никто не говорит, что чеченцы должны быть свободны. Цхьаммо дуьйцуш дерг бусалба вуй ваций, бусалба вуй ваций, бусалба вуй ваций бохуш. Ле ала дан, суна вообще, бакъдерг вообще разочаровался в нашем народе. Тойзан, хьан деши улла далахь цара юкъадеш дерг хӀун ду хаьий хьуна, пример яц. Советский Союз волчу хенахь ламаз ца дайтар, маьждиг ца дайтар. ХӀинца маьждиг дойту, ламаз дойту, тӀаккха доьлла хӀума ала йиш яц, и цара чу ечу идеология, да? Это нийса кхетам бац боху ас, юха тӀаккха боху. Бац, бац, вообще бац. Тахана и хӀун ду хаьий хьуна, нийса кхетам ца. Тахана и цхьа господину разрешает тебе молиться, но завтра, если это господину захочется, он тебе запретит это делать. Почему? Потому что ты не свободен. Потому что это не они решают, что они сегодня могут молиться и строить мечеть. Это им разрешили. Иштта ала деза. Это не вы решили, что мы хотим, а вам разрешили. Таким образом, как сегодня вам разрешили, завтра же, ту же секунду могут вам и запретить. ХӀун эр ду аша? ХӀумма эр дац. Баьхьар бац. ХӀунда аьлча лайш болу дела. Шайн дегӀана, шайн вахарна, шайн лаам тӀехь боцу дела. Вай нохчаша деш чӀогӀа ма хилла, и лаам дӀа ма ца хецна вай деш, и цунах кхеташ. ХӀинца вай тахана знанеш ца хилла вай дешашкахь, дуьнен тӀехь долу Ӏилма боху ас. Иза а ца хилла цигахь, но элементарный, я не знаю, вот суть, что является свобода, что значит быть адамал, и ма хилла вай дешашкахь чӀогӀа хаам, Ӏилма, и Ӏилма тӀехь чӀогӀа лаьттина вай деш. А вай тахана интернет лелайо вай, гаджеташ ю вай карахь, еша а хаьа вайн, машен кхинарг массо а хууш ду вай. Амма и вай деш хила бо кхетама, и Ӏилма дац вайгахь тахана. Мы рабы сегодня. Тойзан, цигахь хьан тӀехь кхин играть дина хаьий хьуна? Вай нах хьалха дешах тешаш хилла, дуй бац деш. ТӀаккха цхьана стагаш цхьамма дийцча дац, шаьш санна бу моьттуш дац, и дош чӀогӀа лардеш долу дела. Иштта ду аьлча, теша а теша, оцу тӀехь чӀогӀа играть дина цара хӀума, дуй. И мутт яц чу еттачул, иштта ду, иштта ду бохуш, гӀуллакхаш ду, хӀара ду, хаза ду бохуш, дац иштта. ХӀинца по сегодняшний день любойниг хӀокху чу иккхича, ша эм долуш ву стаг ваьлча, раз-раз цунна дуьхьал тоьхча, тӀелоцуш ца хуьлу уьш хӀинца, дац, хетий? Ма-дарра хууш дац и хӀума хӀинца. А вай цӀахь вообще, вай цӀахь долу хьал хӀинца, суна бохуш болу нах хаьа, со цӀаллиг цкъа даже перевод тӀе а хьаьжна, цхьаъ деш, тӀера цхьа страница еш бац нах, дац, в основном. Бац, ведомый, толпой ведомый нах бу. Бала а бац цаьрга. Цара хӀинца а хеттар, и хаттарш цара хӀинца а дийр дац, но цхьацца болчу нах, вай нах ца бойла юкъа. Вай дойла дера, цец ма бойла дукхаберш, вай хӀара хӀун дуьйцу хӀинца хуьлуш дерг. Мы говорим тех вещах, которые им никогда в голову не приходили. Хезий, в шоке бу уьш. ХӀара олуш хӀума ду: стадия отрицания, стадия злости, потом принятие. Иштта положение цаьрга. Им нужно будет эти стадии пройти сегодня. Тахана веддаг вуй чуьра, он просто убежал, юха тӀаккха бо, он просто струсил перед правдой. Это уже признание, ю шуна. Подсознание он признал, что он не прав, что он не на правильном пути. И от этой мысли он просто сбежал в панике. Бара, дуьххьара ша противоречить деш дуккха хӀумаш ду бара цо. И делира цуьнга дуьххьара. Иза цуьнан неосознанно даьлла хьуна цуьнга, хьалха элира, мозг как работает, есть подсознание и сознание. Вот подсознание ему просто влепило это слово, он высказал, он не осознавая. При этом сознание не осознало, что он сказал. Ну, цигахь фишки, вопрос дала йиш яц церан. Это. Шашлык ю сразу, да, это. Ю шашлык ю, бош. Кхерам туьйсу. Суна цхьа хӀун дела ву. И са дало, и са а кхоьллина нахана чу, ю цунах цара шашлык яхийча, изверг какой-то. Юха шашлык мо йо цо, если в Коране, опять же, сказано, предопределение боху, хӀун ду, откуда это взяло? Собо противоречие дукха ю. Шашлык куда ешь, когда тебе предопределили, что ты будешь кафиром, муртадом или, я не знаю, мушриком, и потом опять тебя жарят за это? Не спрашивая, хочешь ты этого или не хочешь. Приход. Цаьрга ладоьгӀуш, ас дуьйцуш дерг по своей воле дуьйцуш, да, значит, мне вот так было предписано, чтобы я это сегодня говорил. То есть юха тӀаккха компьютерная игра чохь сан NPC ву со, который подчиняется алгоритмам каким-то написанным. Хьажа, противоречие дукха муха ца хуьлу, хьа? ХӀинца и Даджал хьахийча дац, тӀаккха Дала ца кхоьллича, цхьа, и вай адамаш кхоьллинчу ша-ша кхоллавелла ма вац и. ТӀаккха и ваийти цо, хӀара дийр ду, деши хьаладоккхур ду, догӀа даийта эр ду, 40 дийнахь лелар ву, тӀаккха са, тӀаккха Мекка, Мадина хьала ваха еза еш ю, цу чу вогӀур вац, цу да, цу да, дика ду, тӀаккха цу Дала бохург ди. Цо аьлла ма дай, цуьнга уьш испытать бе, цо бохург ди. ТӀаккха и жижиг чӀогӀа хӀунда вогӀуш ву? Иза догӀун цхьа вообще непонятно хӀума ду. ТӀаккха цхьа грубо аьлча, Ӏовдал хӀума ду, ду. Суна непонятно хӀун ду хаьий? Вот. Суна хӀинца ас бусулба нахе дӀахаьттича, хӀинца Саудовский Аравия долу Ӏедал, и бусулба бац, Ӏедал бусулба дац олу цара. И меттиг маликаш Даджалех ларйиш хилча, оцу Ӏедалх лар ца ло те, оцу нахех лар ца ло те, иза ю сан чӀогӀа вопрос дац. И церан хьалхарниг цхьаъ велла церан, велларг шен Америке а воьдуш, шен иштта дӀа вара къинойх оцу дац, коротко иштта эр ду. ТӀаккха догӀу дагадогӀу шуна, маьждиг, хӀуй, Каби чу бевлла, цхьа нах болчунна, и цхьа французаш вара моьтту цара баленаш, кхаа дийнахь бусулба дин тӀе а эцна, туда-сюда бохуш. Иза хийтира суна конкретно сказка, кхаа дийнахь тӀе. Кхаа дийнахь бусалба дин тӀе а веча, и вуш. Да. И ву да. Иштта хӀун хуьлу бусалба дин тӀе а веча, на время. Любой хенахь хила йиш йолуш ду-кх, Ӏармат, любой хӀума, да? Кстати, я, он, али, бо, и туьйранаш дуьйцу, хьажа вайн. И туьйра дийцича тоьа-кх вайн, оццул туьйра дийцича тоьачу мел. Ӏовдал хетта вай царна, хеттий, а? Цхьа нормально эпаш битта ца гӀерта уьш шайн, де дакъа дахьаш, и ду со дог кхета, кхета йо. Цхьа нормально, цхьа христианство, я не знаю, цхьа буддизм, цхьа хӀума цара мой мукъане еънехьара вай, Ӏета, короче. Ну, хӀара до того, цхьа самый, цхьа пиччох пич бац, отборный, цхьа декъа салпал. И тоьаш, хӀинца вайн и тоьар бу аьлла хета-кх царна. Вай шаьш и дийцича а тешар ду аьлла. Уже уверенный они. И самый интересный дерг дац, и нохчийн къам оцунах кхетам кхоьруш, ма чӀогӀа кхоьруш оцу балахь дац. ХӀара дуьне доккха вай, дукха дацара вай. И бахьана чӀогӀа го-кх суна, и мел волу адам, дехьарниш, сехьарниш, вайниш, Ӏаьрбой, ша верг и вай адам ду, цунах кхета а кхетта дац, и бӀаьргаш хьабаьллина, цунах чӀогӀа кхерам бу-кх церан. Туркой Ататюрк сурт кӀелахь лаьттачи мегаш ду царна, имам ву церан, и дац, хетий. Вай вообще чӀогӀа тяжёлый ду-кх.